Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to the Connacht NUI Galway for this SCD final between Galway and Roscommon. The Galway PSC line by of the program, in goal number 1, Colin Flaherty. Number 2, Shane McDade. Number 3, Sean Fitzgerald, and number 4, Neil Mills. Number 5, Brendan Hughes. Number 6, Sean Kelly, and number 7, Johnny Heaney. Number 8, Paul Conroy. Number 9, Paul Kelly. Number 10, Tommy Wardwell. Number 11, Owen Gallagher. And number 12, William O'Neill. Number 13, Pat McKelly. And number 14, Robert Doherty. And 15, Jerry O'Neill. There's one change on the Roscommon team. In goal, number 1, Patrick O'Reilly. Number 2, Phil does not play, and in his place, Eddie Nolan, the winner in number 2. Number 3, Colin Hodge. Number 4, Richard Hughes. Number 5, William Gallagher. Number 6, Sean McCormick. And number 7, William Moran. Number 8, Elizabeth. Number 9, James Command. Number 12, Kieran Lawrence. Number 11, Daniel Glenn. And number 12, William McCann. Number 13, Carl Donovan. Number 14, Tony Smith. And number 15, Conor Cox. And the number 313, retired, and Keane McKeown is now wearing 27. Fáilte isteach ag an oíche speisialta seo i gcruinneachán aeir CLG Chonnacht NUIG, áit a bhfuil Gaillimh agus Ros Comáin ag tabhairt aghaidh ar a chéile, ní den chéad uair ach den chéad uair istigh san áit seo i gCorn FBD, an cluiche ceannais, san áit speisialta nua seo i mBéal Átha hAmhnais i gContae Mhaigh Eo agus nach iontach an áis é seo do chuile dhuine, ní amháin sa tír seo ach is dóigh go háirid i gCúige Chonnacht agus mar a fheiceann sibh ansin an pháirc dochreidte ar fad, níl gaoth ar bith do na daoine atá tagtha isteach anseo. Tagtha isteach anseo ag an gcluiche seo, Gaillimh idir Ros Comáin, muid ag súil go mór leis Corn FBD, cluiche ceannais. Mar a deir mé, na foirne seo cleachtach ar a chéile ach an chéad uair cluiche ceannais anseo faoin aer agus faoin dome seo atá nua agus na soilse oíche Dé hAoine nach iontach a bheith ann. Mar sin, Anthony Cunningham, sin é bainisteoir Ros Comáin, dar ndóigh, beidh seisean ag iarraidh an ceann is fearr a fháil ar Ghaillimh agus bainisteoir na Gaillimhe, Pádraic Joyce, é féin ag iarraidh an ceann is fearr a fháil ar Anthony Cunningham agus b'fhéidir tús maith a chur leis an séasúr don dá fhoireann. Mar sin, Gaillimh agus Ros Comáin agus Gaillimh ar dtús, cheithre athrú déanta ag bainisteoir na Gaillimhe, Pádraic Joyce, Mac captaen nua na Gaillimhe, Seán Kelly as Maigh Cuilinn, eisean ag uimhir 6 agus Paul Conroy, a bhí thar barr an tseachtain seo caite, ag uimhir 8 le Paul Kelly, deartháir le Seán, do Ghaillimh. Ansin ag uimhir 11 tá Eoin Gallagher a d'imir i gcoinne Pádraic Joyce le Contae Aontroim ar roinnt blianta ó shin, eisean ag tosú do Ghaillimh ansin ag uimhir 11 den chéad uair agus Patrick Kelly agus Robert Finnerty istigh ag 13 ag 14. Beidh Gaillimh ag súil go mbeidh siadsan in ann na scóranna a fháil do Ghaillimh. Ros Comáin féin agus dár ndóigh roinnt de na himreoirí nach raibh ar fáil acu siúd, Eddie Nolan ag tosú ag uimhir 2, Ultan Harney ag uimhir 5 mar a bhíonns go hiondúil thar a bheith maith do Ros Comáin agus Enda Smith ansin a fuair cúl an tseachtain seo caite ag uimhir 8. Sna tosaithe ansin, captaen ansin Donie Smith ag uimhir 14, Conor Cox dar ndóigh fear a d'imir le Ciarraí, eisean ag imirt ag uimhir 15 agus ag imirt le Ros Comáin le roinnt blianta, Bancy Cunningham ag iarraidh tóigeáil ar an bua a bhí acu in aghaidh Chontae Shligigh an tseachtain seo caite. Siad na foirne mar sin agus Paul, Paul Conroy ansin, Gary Sice atá liom i mo chuideachta. Gary, beidh siad ag súil le taispeántas ó Paul Conroy tráthnóna. Yeah, tá sé thar a bheith tábhachtach. Fear mór i lár na páirce, fear atá le lán taithí anois, seansaighdiúir an foireann agus le cúnamh Dé beidh taispeántas mór ag teacht ó Paul anois in aice le Paul Kelly i lár na páirce. Enda Smith freisin, arís, a lán taithí ag an bhfear seo. Tá sé ann now ar feadh blianta le Ros Comáin. An-luas aige agus beidh luas mór aige anseo ag an bpáirc seo. Tá sé an-tábhachtach do Ros Comáin inniu agus beidh siad ag lorg scór nó dhó a fháil freisin ó lár na páirce. Robert Finnerty anseo, imreoir atá an-ghlic ar fad, an-an-ghlic os comhair an chúil. Tá sé ábalta cúl a fháil, is i gcónaí bíonn sé ag lorg cúl freisin. Beidh sé ag lorg taispeántas mór os comhair an bainisteoir inniu chun áit a bhaint amach don sraith atá ag teacht go luath. Agus an ceann deireanach anseo, Conor Cox, fear mór aclaíocht atá ins an líne leath-tosaithe ag Ros Comáin. Is maith leis scóranna móra a fháil, scóranna dathúla agus beidh sé tábhachtach inniu. Sea, beidh nóiméad ciúnais againn anseo anocht in ómós Ashling Murphy, bean óg, múinteoir, ceoltóir, deirfiúr agus iníon. Chun comhbhrón a dhéanamh lena muintir, a comhleacaí agus a cairde. Go gcodla tú i measc na n-aingeal, Ashling. Amhrán na bhFiann casta mar sin agus an réiteoir eisean ag fáil faoi réir don chluiche seo dar ndóigh agus muid ag súil le cluiche maith anseo in John Martin agus as Sligeach eisean an réiteoir don chluiche speisialta seo agus Gary, cluiche difriúil é seo, b'fhéidir, chonaic muid leis na cluichí leathcheannais tá sé sciobthaí ar an áit seo, déanann sé sin difríocht ach seo deis mhór do na himreoirí seo. Deis an-mhór do na himreoirí seo. Tá a lán, lán daoine anseo ag lorg taispeántas a thabhairt do na bainisteoirí agus le le cúnamh Dé beidh siad ábalta cluiche maith a thabhairt dúinn freisin. Tá sé dochreidte síos anseo ins an Dome. Tá an páirc difriúil freisin agus le cúnamh Dé beidh cluiche breá oscailte againn inniu. Bhí daoine ag rá, Gary, go mbeadh sé go deas a bheith ag imirt sna tosaithe. Níl 's agam an mbeadh sé go deas a bheith ag imirt sna cúlaithe. Go deas sna tosaithe anseo mar tá sé chomh tapúil ach Freisin, tá preab difriúil ar an talamh seo, tá gach rud difriúil ag lorg scóranna freisin so nílim cinnte go mbeidh sé ró-éasca mar a cheapann daoine but gan dabht tá sé ar fheabhas ar fad ar feadh don chluiche peile inniu. Do na cluichí seo, Corn FBD, seo seans do na himreoirí óga teacht chun cinn ach beidh leithéidí Paul Conroy i lár na páirce, Enda Smith, coimhlint b'fhéidir idir bheirt acu sin mar seans go bhfeicfidh siad a chéile b'fhéidir sa chraobh. Yeah, agus tá siad ag lorg sórt rudaí a chur le chéile, structure a chur ar imirt freisin, mar tá an sraith ag teacht go luath agus beidh daoine ag lorg áiteanna a bhaint amach. Tá a lán daoine ann, Johnny Heaney, Paul Conroy agus na lads seo, tá siad ag lorg nóiméadaí freisin roimh an roimh an sraith. Feicim ansin Eddie Nolan imithe isteach go lár na páirce ag uimhir 2 roghnaithe ag an pheil ag Gaillimh ar dtús agus Paul Conroy ag cur an liathróid amach ansin chomh fada le Cormac McWalter as Tuaim a thosaigh anseo an tseachtain seo caite. Gaillimh ag coinneáil seilbh na peile ar dtús agus Seán Kelly, captaen na foirne as Maigh Cuilinn. Beidh seisean ag iarraidh b'fhéidir an chéad chorn a ardú sin liathróid álainn isteach sa spás ansin seans ag Gaillimh anseo agus ag McWalter. Siarsheinnte ag Finnerty. Finnerty a bhí ag imirt le DCU i rith na seachtaine. Tabharfaidh seisean faoi na postaí. Bhfuil an chéad scór ag Rob Finnerty na Gaillimhe lántosach. An maor cúil ag rá go bhfuil agus sin scór iontach Gary agus tús maith ag fear atá ag imirt go maith. Scór iontach ó Robert Finnerty anseo. De ghnáth déanann sé an rud ceart leis an liathróid. Bhí an am aige anseo agus thug sé an cinneadh ceart thar an trasnán agus an chéad scór den chluiche. Cad é mar scór freisin. Iontach ar fad ón chois chlé. Tús ag Gaillimh agus scór acu théis 30 soicind. Cic amach agus feicfidh sibh an cic amach sin fada. Ag Patrick O'Malley ag iarraidh Enda Smith a aimsiú. Déanta go maith ag Smith. Faigheann sé pas ar ais ó Andrew Glennon. Smith thar an trasnán. Sin cúilín deas agus an luas a chonaic muid ar dtús, bhuel, sin dhá chúilín taobh istigh de 50 soicind. Ní minic a fheiceann muid é sin san FBD. Tá sé an, tá sé an-dainséarach anseo. Tá sé ag imirt mar uimhir 10 agus is maith leis ag dul mar seo le luas chuig an gcúl agus dhá phointe go luath againn. Conor Flaherty, fear a bhíonns ag plé le cúrsaí iomána agus cúrsaí peile sa gcúl ag Gaillimh agus téann seisean gearr ag Seán Kelly. Agus Gaillimh anois ag coinneáil seilbh na peile. Fear atá an-chompordach le liathróid, Gary, Conor Flaherty. Yeah, imreoir maith, imreoir iománaí freisin maith. Tá sé an-chompordach ar an liathróid agus tá sé sin an-tábhachtach d'aon chúl báire anois. Cic saor do Ghaillimh anseo, nílim an-cinnte go raibh sé but tá siad ag teacht suas an pháirc agus tá gach rud an-tapa ar fad go luath sa chluiche seo. Tús iontach againn anseo agus Johnny Heaney, fear as Cill Ainnín, a fuair cúpla cúilín deas an tseachtain seo caite, ag tabhairt liathróid chomh fada le Patrick Kelly, a tháinig isteach. Fear a ghnóthaigh craobh an chontae le Na Creaga Maigh Locha agus siod fear a ghnóthaigh neart le Gaillimh. Siod é Dessie Conneely istigh aige. Ní éiríonn leis an cheann sin a aimsiú agus í faighte anseo ag Ultan Harney. Ultan ag briseadh amach, pas láimhe, ag úsáid an spás atá anseo sa Dome anseo i mBéal Átha Hamhnais isteach. Faigheann liathróid an-sciobthaí, an-deas isteach ag Conor Cox. Casann Cox taobh na láimhe clé leis an gciotóg agus í sin thar an trasnán agus sin ceann sciobthaí isteach Gerry agus má tá tú ag imirt ag uimhir 15 sin an sórt liathróid atá uait. Sea, botún thuas anseo ó Ghaillimh agus ansin an cic fhada isteach, bhí lán spéis ann os comhair an chúil agus cad é mar chríoch ó Cox, an-éasca ar fad dó. An marc faighte ag Paul Conroy ansin i lár na páirce agus tá an cluiche seo an-an-sciobthaí. Níl an réiteoir sásta. Anseo le neart ar aghaidh, níl, ní bheidh Paul seans eile. Fear Cathair na Gaillimhe, Paul ag breathnú chun cinn. Tá sé suimiúil anseo go bhfuil Ros Comáin ag lorg cosantóir a chur ar bhreis anseo. Tá Ultan Harney ag déanamh é anois agus tá sé ar barr an D. Níl sé éasca d'aon duine ó Ghaillimh an liathróid a chur isteach go tapa go dtí Robert Finnerty agus Dessie Conneely. Tá sé sin difriúil. Cormac McWalter ag dul chun cinn, casann sé ach ní éiríonn leis an liathróid chomh fada le Dylan McHugh. Dylan ag cailleadh an liathróid ansin agus Enda Smith ag dul chun cinn ar ais chomh fada le Glennon, ar ais ag Smith, an bheirt acu ag obair le chéile agus luas anseo ag Smith. Breathnaíonn sé ag iarraidh marc a chur taobh istigh, bhí sé isteach ag Conor Cox, an marc faighte aige cheapfainn. Cheap mise go raibh sé taobh istigh, Gerry, meas tú raibh? Bhí sé taobh istigh agus bhí calaois ag an deireadh anseo ar Conor Cox. Tá sé ag teacht amach go tapa don liathróid anseo so beidh jab mór ag Seán Fitzgerald isteach ansin le Conor Cox, imreoir den scoth é. Seans anseo. Yeah, seans anseo ag Conor Cox, Ros Comáin a chur dhá chúilín chun cinn. Cox atá ag imirt le Ros Comáin anois le cúpla bliain. Ní cheapaim go gcuirfidh sé an ceann sin amú agus é sin thar an trasnán. Dhá chúilín ag Conor Cox istigh i 3 nóiméad. Suimiúil go bhfuil Cillian McDaid imithe trasna ar Conor Cox, Gerry. Yeah, agus an fear seo lena mhuinín suas, beidh sé an-dainséarach now ar feadh an chluiche. Is maith leis ag imirt mar seo. Cic amach anseo ar strae agus anois arís Conor Cox ag teacht ag lorg an liathróid. Conor Cox an uair seo leis an deasóg, bhfuil sí sin thar an trasnán. Tá sí seolta, sin cúilín an lae go dtí seo. 0-4, 0-1 anois ag Ros Comáin agus cé gur thosaigh Gaillimh go maith, Conor Cox ag déanamh scrios taobh istigh ansin ach botún ag cúl báire na Gaillimhe. Yeah, mar a dúirt sé, lena mhuinín suas, tá sé an-an-dainséarach ar fad. Bhí Cillian sórt mall ag teacht amach anseo. Beidh sé ag lorg an choimhlint eile a bhuachaint anois. Cic amach an-mhór anois do Ghaillimh. Conor Flaherty mar sin, ní thagann sé gearr an t-am seo, fada agus is féidir dul fada san áit seo chun na páirce agus feall déanta ag Shane Kinane ansin ar Paul Conroy. Paul Conroy ag breathnú chun cinn. Arís Ultan Harney ar ais go dtí an líne 21. Níl aon spás ann now. Níl aon spéis ann do Des Conneely nó aon spás eile. Tiocfaidh Paul fada, bhfuil sí sin sách cruinn? Sin cúilín álainn ag Paul Conroy. Ní raibh mórán rogha eile aige, Gerry. Gan cic saor, gearr just thar an trasnán. Tá sé chomh éasca mar seo. Cad é mar scór. Iontach ar fad ó Paul, iontach ar fad. B'fhéidir go bhfuil sin an rud difriúil atá againn síos sa Dome anseo. Níl aon ghaoth ann, níl aon brú ar mar seo. Tá tú ábalta rudaí mar seo a dhéanamh. Iontach ar fad ó Paul. 0-4, 0-2, an dá chúl báire, bhuel ní chaithfidh siad a bheith ag déileáil le cúrsaí gaoithe. O'Malley ag dul fada, fear atá ag imirt peile i gContae Mhaigh Eo, ach Johnny Heaney glanann sé suas do Ghaillimh ansin é. Agus beidh deis ag Gaillimh, mar bhí Gary Ryan níos túisce, Ros Comáin ina suí siar go domhain ach tá an spás á úsáid acu go dtí seo an taobh eile. Gaillimh sásta an pheil seo a choinneáil píosa, Dylan McHugh go leor aicsin feicthe sa gcéad chúig nóiméad ach tá Paul Kelly leis féin anseo, fear Mhaigh Cuilinn. Paul ag iarraidh rogha a aimsiú, fada le fear Gaeltachta eile, sin é Finian Ó Laoi. Finian feall déanta Finian agus cic saor eile ag Paul. Níl 'fhios a'm a deir sé faoin gceann seo, Gary. Yeah, well, an dara cineál. Ah, gan dabht, tá sé ag smaoineamh air. An-chompordach ó áit seo freisin. Tá sé go maith ag déanamh iad. Johnny Heaney ag teacht actually agus seans ag teacht. Tá sé go soiléir dom freisin go bhfuil na lads na Gaillimhe fós ag tógáil sórt hop nó solo ar an liathróid anseo agus tá seans anseo le Ultan Harney dul isteach san áit ceart duinn ar thaobh na cosanta but Dessie Conneely ar an liathróid. Dessie isteach fad le Rob Finnerty. Rob ag cuimhneamh air. Tá sé in ann an dara cúilín a aimsiú. Rob gearr cheapfainn cúl báire ag teacht amach agus bhuel ní raibh sé sin an-chompordach do Patrick O'Malley ansin agus cic 45 agus níl 'fhios a'm b'fhéidir na soilse a bhí ag cur as dó ach níl aon ghaoth ag cur as ansin ar Gary ach Patrick O'Malley is ag gáirí ansin píosa beag mar bhí an ceann sin ag Robert Finnerty, thit sé i mbéal an chúil agus bhuel rinne sé sábháil maith ach bhí cheap mé sé i bhfad níos compordach. No, ní raibh sé compordach ar chor ar bith síos anseo ach seans ag Johnny Heaney anseo. Beidh sé suimiúil cad a beidh sé ag déanamh ón talamh anseo. Tá sé difriúil na ciceanna seo a thógáil. Gan an féar, féar nádúrtha. Tá sé cosúil le rud difriúil. Buataisí deas aige freisin anseo so le cúnamh Dé beidh scór ag teacht le haghaidh na Gaillimhe. Seo é Johnny Heaney mar sin, fear Chill Ainnín. Tá ag cic 45 agus an féar saghas difriúil anseo. Tá an ceann sin buailte ard aige, bhfuil sé cruinn? Sin cúilín álainn ag Johnny Heaney ansin agus bhuel bhí Gary ag caint faoi na scileanna den talamh. Chonaic mé féin, Gary, bhí tú féin, bhain tú féin cúpla triail as roimh an chluiche. Tá sé difriúil, nach bhfuil, leis an, leis an pháirc seo? Tá sé difriúil gan dabht ach cad é mar chic, scór den chéad scoth ó Johnny agus tá na Gaillimhigh ag socraithe síos now anois agus le cúnamh Dé beidh sé ábalta brú a chur ar Ros Comáin. Fáilte anseo ag Dessie Conneely agus Dessie, fear Mhaigh Cuilinn, a dhul isteach taobh istigh an cúl aimsithe anseo ag Gaillimh. Tá sé in ann scór ach imithe ar dheis agus ar fóraoil agus b'fhéidir gur thit sé idir dhá stól mar bhí seans cúl aige Gary. Agus beidh Dessie díomách leis sin. Bhí an obair chrua déanta aige, bhí gach rud ceart aige agus ag an deireadh just bhí a chloigeann suas agus an liathróid ar fóraoil. Bhí díomá an domhain ar Dessie seo agus ach tá sé ar ais ag obair arís agus an cic amach ag teacht. Bainisteoir ansin, Pádraic Joyce agus Cian O'Neill atá tagtha isteach le Gaillimh. Agus go leor daoine ag caint faoi an tionchar a bhí aige sin. Ach seo Cathal Heneghan do Ros Comáin agus luas lasrach ag Cathal dhul trasna ar Finian Ó Laoi agus Finian Ó Laoi ag déanamh feall air agus ceapaim go b'fhéidir gur Cathal Heneghan ag cuartú cárta ach tháinig sé trasna air agus sin feall bunúsach agus seans eile anseo ag Ros Comáin. Yeah, botún ag Finian anseo. Bhí fhios aige go raibh sé ag teacht trasna anseo agus an-ghlic ó Cathal Heneghan agus anois Seans arís do Ros Comáin le Donie Smith agus de ghnáth bíonn sé an-an-chruinn ó na ciceanna seo. Maor taobh líne leis ag rá leis dhul siar píosa beag agus tá sé sásta dul siar ní ann ach coiscéim amháin. Feicfidh sibh nuair a phreabann sé an liathróid sin. Rudaí beaga dubha ag teacht aníos ach Donie Smith atá cruinn agus é sin thar an trasnán agus an dhá chúilín ar ais. An chéad chúilín faighte ag captaen Ros Comáin agus, bhuel, beidh lucht leanta Ros Comáin sásta. Cox ag aimsiú ceann, Donie Smith ag aimsiú ceann agus é cruthaithe ag Cathal Heneghan. Ceann fada ag Flaherty amach go lár na páirce. Feall eile déanta ar Paul Conroy ansin i lár na páirce agus tá sé ag cruthú fadhbanna Gary do Shane Cunnane nach bhfuil san aer. Sea, tá sé an-ghlic anseo ag úsáid taithí, ag cur a chorp ins an áit cheart chun an calaois a fháil agus sin an tríú am anois now le calaois ó Shane Cunnane. Níl sé ag foghlaim an ceacht. Agus arís, táimid ar ais ins an áit céanna arís, an tríú huair. B'fhéidir go mbeidh Johnny ag lorg an cic saor a thógáil. Rinne sé sár-jab don ceann deireanach seo. An mbeidh sé ábalta é a dhéanamh arís? Feicfidh sibh anseo an spás atá anseo ag Johnny Heaney agus bhfuil sé, is dóigh go bhfuil sé thart ar 48 slat amach ach gan aon aer anseo, gan aon ghaoth. Tá aer cinnte ach níl aon ghaoth ann. An sé in ann an dara ceann a aimsiú, an réiteoir ag rá roinnt de na himreoirí seasamh siar. Agus gan an ghaoth beidh sé ábalta b'fhéidir 5 nó 10 méadar eile a chur ar an liathróid. De ghnáth le gaoth anseo bíonn brú air. An ceann sin sábháil maith déanta ag O'Malley sa gcúl agus bhí an ceann sin beagáinín gearr, feall déanta ag ag Patrick Kelly ansin ar an gcúl báire agus beidh Patrick O'Malley sásta leis sin mar beagáinín neirbhíseach b'fhéidir leis an chéad cheann ard a tháinig isteach ach brú anois air. Fós brú ar an réiteoir tabhairt seans amháin eile dhó. Sin ceann dainséarach ach gnóite go maith ansin ach cosaint mhaith déanta ansin ag Dylan McHugh do Ghaillimh ach faighte ar ais ag lánchúlaí. Jab maith déanta ag na Gaillimhigh anseo, bhí siad bhí siad brú suas agus gach duine ag déanamh a jab féin. Bhí an tá an liathróid ar ais acu agus ag dul chun tosaigh. Gaillimh ar líne 45. Breathnú chun cinn siad Eoin Gallagher. Níl mórán feicthe againn go Eoin fós. Finnerty. Gaillimh ag coinneáil seilbh na peile. Paul Conroy tabharfaidh seisean faoi na postaí má tá seans aige Paul. Bhfuil sé sin cruinn ar dheis agus ceann b'fhéidir deacair go maith ach bhí luaigh tú ansin Gary an brú suas a rinne Gaillimh. Tá sé sin soiléir agus beidh lucht leanta na Gaillimhe sásta leis sin mar tá siad ag cur brú air. Bhí leathsheans ar Dessie, fuair siad ceann ansin. Yeah, tá sé go maith ag brú suas mar seo mar ach an seans atá ann is ea an spás atá fágtha taobh thiar dó anseo agus anois tá Ultan Harney ag teacht, tá lán spás os comhair an chúil anseo, níl aon duine ag dul ar ais ag obair lena leaids sa líne lán cúil. Sin an dainséarach agus na leaids atá ag na Ros Comáin cosúil le an fear seo. Ceann sin ag Donie Smith ar chlé agus bhí sí ard ach ar chlé. Tá sé an-dainséarach le Cox agus Donie Shine or Donie Smith fós anseo so le cúnamh Dé le beidh na leaids na Gaillimhe ag smaoineamh níos mó nuair a chaillfidh siad an liathróid. Yeah, well, 0-5, 0-3. An chéad uair Gaillimh fáil ceann éasca an t-am sin agus Paul Kelly fáil an liathróid. McDaid ag breathnú chun cinn. Gearr amach ansin ag leaids Ros Comáin agus é faighte ag Eddie Nolan. Eddie ag Kieran Lawless, Kieran Lawless agus tá fear taobh leis siúd Cathal Heneghan, Cathal ag breathnú. Sin ceann le cúis na bróige anseo ná marc aimsithe ach Seán Fitzgerald, fear óg Bhearna, déanamh go maith ansin. Cic 45 atá ann, deir an maor taobh líne agus, bhuel, cheap mé, cheap b'fhéidir Seán Fitzgerald go raibh sé aige. Sin fear óg, Gerry, atá tagtha isteach, bhí sé ag imirt le DCU i gCraobh Sigerson i rith na seachtaine ach leis an ngortú a tharla go Seán Ó Maoilchiaráin as Árainn i rith na seachtaine, beidh siad ag súil b'fhéidir le Seán Fitzgerald dhul isteach san ionad sin. Yeah, tá seans aige anocht agus tá sé in aghaidh ceann de na imreoirí is fearr ins an cúige i Conor Cox, so beidh sé ag foghlaim agus rinne sé sár-job anseo, bhí sé in aice leis a fhear agus rinne sé a job féin, so le cúnamh Dé beidh sé ábalta cúpla rudaí maith a dhéanamh anocht. Donie Smith ag tíocht amach ag tógáil an cic 45 seo, níl aon deifir air. Agus Donie é féin anois, breathnú dtiocfaidh sé gearr b'fhéidir, nó dtabharfaidh sé faoi na postaí. Ní aon faoi go mbeidh Ros Comáin sásta go dtí seo leis an méid atá déanta acu agus na cúilíní aimsithe. Donie, cúilín amháin faighte aige ó chic saor, bhfuil sé in ann ceann eile a fháil ó chic 45. Níl sé sin éasca. Tá sí buailte gearr an t-am sin agus í faighte ag lánchúlaí na Gaillimhe, Seán Fitzgerald, ach ag Paul Conroy. Am ag Paul casadh. Johnny Heaney anois ag Finny Ó Mealláí. Finny anois ag úsáid a chuid luais ach casann Finny siar. Ar ais ag Paul Conroy arís agus deis ag Ros Comáin a dhul siar anois. Feiceann sibh Ultan Harney lár na páirce ag iarraidh brú a chur air b'fhéidir Eoin Gallagher. Ach Gaillimh ag coinneáil seilbh na peile go deas. Dylan McHugh is Cora Finne anseo bogadh ar aghaidh. Ceann isteach sa spás ach ní éiríonn le Dessie Conneely sin é agus é léite go deas ag Dylan Ruane. Dylan Ruane briseadh amach agus cic saor agus an luas anseo atá ag Ros Comáin nuair atá siad ag iarraidh a dhul ar an bhionsaí. Sea, beidh Ros Comáin an-sásta leis an pas seo a chuaigh isteach ó na Gaillimhe. I bhfad ró-éasca dóibh agus beidh na leaids na Gaillimhe ag lorg pasanna níos cruinne ná seo. Nílim ró-chinnte go bhfuil sé an pas ceart ag an am seo agus anois tá siad ag teacht. Taobh thiar den liathróid. Níl siad ag brú suas, so rud difriúil ag na Gaillimhigh ó am go ham freisin. Lánchúlaí Ros Comáin ansin, Colin Walsh, fear mór láidir. Ceann de na himreoirí óga maithe atá ag Ros Comáin ach siod fear atá thart leis na blianta, siod Enda Smith. Léargas deas ag Smith an taobh eile den pháirc agus anois seans ag Richard Hughes dul chun cinn. Fear Gaeil Ros Comáin, i mbaile Ros Comáin ansin, ná tá Port de hÍde faighte ar ais ag Hughes, Hughes fós dul chun cinn, liathróid isteach ar imeall an stua ach ní éiríonn le Conor Cox an ceann sin a aimsiú agus í léite ansin ag Liam Silke do Ghaillimh agus anois tá seans ag Gaillimh a chur fé an le Finny Ó Mealláí, briseann sé an chéad greamú, tá Liam Silke imithe láidir, tá Liam Silke fós ag imeacht, ní mórán de rogha ag Liam, caithfidh sé casadh siar, bhfuil feall déanta ar Liam ar an liathróid, ní deir an réiteoir, leanann sé ar aghaidh, Finnerty. Leis ag fear Mhaigh Cuilinn agus Gaillimh anois agus tá leaids Ros Comáin fillte siar, Paul Kelly ag tabhairt an liathróid isteach fada le Cormac McWalter, Réalta Thuama agus tá seans anseo ag Ros Comáin filleadh siar, Gallagher isteach fada le Finny Ó Mealláí, Finny Ó Mealláí, ag casadh sé taobh amháin. Jab maith déanta Ros Comáin anseo. Gach duine taobh thiar den liathróid agus nuair a bhí sé ait bhí fhios ag gach duine cad é an jab atá siad ag déanamh agus déan siad jab maith. Tá an liathróid ar ais agus tá siad ag lorg teacht amach go tapa. Anois an mbeidh na Gaillimhigh ag brú suas? Tá siad. Fear ar fhear anois agus luas den scoth sa chluiche go dtí seo. Tá Cathal Heneghan, ceapaim, atá gortaithe ansin. Feall déanta ag Eoin Gallagher agus feiceann tú fiú an Gerry ar Cathal Heneghan an gearradh beag atá ar a ghlúin. Tá sé sin tinn uaireanta, nach bhfuil? Yeah, yeah, sin an fadhb leis, leis an, an páirc seo. Tá tú ag dul go tapa ach nuair a bíonn tú ag stopadh ar a ghlúin mar seo, gan dabht bíonn fadhbanna aige agus anois tá sé siar anseo. Beidh sé ceart go leor, táim cinnte faoi seo. Tá sé, tá, tá sé suimiúil freisin, tá dhá struchtúr os comhair linn anseo. Tá Ros Comáin ag dul taobh thiar den liathróid gan an liathróid agus tá na Gaillimhigh ag brú suas gan an liathróid. Tá sé suimiúil go dtí seo. Tá na leaids in Ros Comáin, b'fhéidir go bhfuil siad ag déanamh a job féin níos fhearr ná na leaids na Gaillimhe agus tá tá siad 5 in aghaidh 3 freisin so sin é. Cathal Heneghan, bualadh ceann isteach sa spás ansin, ach déanta go deas ansin ag Dylan McHugh. Tá sé dorn anois, beidh sos uisce againn agus tá mé ag ceapadh go bhfuil roinnt de na himreoirí seo ag súil leis an sos uisce mar tá an luas seo thar a bheith sciobthaí anseo sa Dome. Shane Cunnane agus anois Ros Comáin an seans acu sin, Ultan Harney ag tabhairt leis an seilbh, pas deas ag Ultan isteach fada le Eddie Nolan agus an luas sin a bhí ag an ionsaí seo ag Ros Comáin ach Gaillimh ag suí siar. Fear 47 Andrew Glennon, Glennon ag Eoin McCormack. Casann Eoin amach an taobh seo agus Ros Comáin tomhaiste, tógáil am, sin liathróid isteach sa spás ansin. Cox ag casadh, ach caithfidh sé theacht amach. Cox chomh maith le Kieran Lawless. Bhí sé ag smaoineamh ar tabhairt faoi na postaí an t-am sin. Hughes, Richard Hughes, tá triúr de leaids Ros Comáin anseo díreach ar an líne leathbhealaigh. Shane Cunnane, Gaillimh ag suí siar ach. Athrú ag na Gaillimhigh anois now tá Johnny Heaney ag obair mar chosantóir bhreise, Liam Silke ag obair ar Conor Cox. So cúpla athrú anseo agus tá sé ag obair freisin, an liathróid ar ais ag na Gaillimhigh. Níl sé chomh éasca mar a bhí sé ag Ros Comáin an liathróid a chur isteach ins an D. Tá sé i bhfad níos maille ag cur isteach iad agus ag an nóiméad sin stop Gaillimh iad ag an líne 45. Liathróid ag Paul Kelly mar sin. Kelly ag déanamh go deas, tá á thabhairt go ar láthair anseo agus Seán ag dul chun cinn. Ba mhaith le Seán b'fhéidir scór a aimsiú, tugann sé pas isteach fada le Finnerty. Ar ais ag Cillian McDaid. Cillian ag uimhir 2 an tseachtain seo seachas bheith sa líne leathchúil. Paul Kelly, Ros Comáin an uair seo ag cosaint. Bob Finnerty amach ar fad le Dessie Conneely. Conneely cheapfainn an t-aon leaid a bhfuil na miotógaí air tráthnóna, Gary. Níl aon spás anseo le na Gaillimhe ar chor ar bith. Tá daoine fós ag tógáil solo nó hop agus bíonn seans ag na leaids Ros Comáin duine ag teacht isteach cosúil le Paul anseo. Tá sé faoi bhrú. Níl gach duine eile ag obair don fear ar an liathróid agus sin an fadhb atá ag na Gaillimhigh go dtí seo. Seán Kelly ag dul taobh istigh den líne 45. Fós tá Gaillimh ag fanacht le seans le Eoin Gallagher, fear Aontroma. Liathróid isteach. An scór anseo ag Gaillimh. Tá sé sin thairis an trasnán agus sin cúilín deas agus Gaillimh ag Rob Finnerty, ceann eile ag fear Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach agus, bhuel. Sea, píosa imirt den scoth ó Eoin Gallagher. Chuir sé an luas isteach san imirt agus ag an deireadh bhí an fear ceart ins an áit cheart agus an-ghlic ar an liathróid thar an trasnán, an dara ceann ag Robert Finnerty. Yeah, sos uisce mar sin agus. Ros Comáin chun cinn le cúilín amháin ach feicfidh muid Gary roinnt de na himreoirí ansin, Andrew Glennon tuirseach mar tá luas ann. Is tús mí Eanáir atá ann agus tá sé deacair ach beidh na himreoirí sásta leis an méid sin den dá fhoireann b'fhéidir. Yeah, 5 in aghaidh 4, structúr difriúil ag an dhá fhoireann agus gach duine ag smaoineamh go maith, ag déanamh na rudaí maith. B'fhéidir ar feadh 10 nóiméad ní raibh na Gaillimhigh róshásta, bhí. Bhí siad i bhfad níos ró-oscailte agus bhí a lán spás ag Conor Cox agus Donie Smith síos anseo ach ins an 5 nóiméad deireanach anseo bhí siad i bhfad níos compordach. Cúpla athrú ann agus anois tá siad ag teacht isteach ins an gcluiche go láidir. Ó thaobh na Ros Comáin, an-mhaith leis an structúr ins an chéad 10 nóiméad, bhí siad go maith ar fad, ní raibh spás ar bith ag na Gaillimhigh agus fuair siad cúpla scór den scoth freisin ó Conor Cox agus ceann deas ó Donie Smith, Donie Smith ó ciceanna saor freisin. Beidh an dá fhoireann is dóigh seo cluiche le tóigeáil ach sa gcéad chuid sin, you know, chonaic mé Robert Finnerty ag aimsiú cúpla scór go Ghaillimh. Sin fear atá go leor daoine ag caint air i nGaillimh go bhfuil dul chun cinn mór déanta aige agus ansin go Ros Comáin, you know, Conor Cox. Is féidir leis scóranna a aimsiú ar cois clé nó ar cois deas is cuma. Imreoirí den scoth ach tá siad difriúil. Tá Robert go hiontach ar fad in áiteanna beag. Tá sé ábalta rudaí deasa a dhéanamh mar mar a rinne sé os comhair an chúil anseo. An-tapúil ar fad agus thar an trasnán. Tá Conor ag lorg spás, tá sé ag lorg an liathróid tapa fhada teacht isteach. So, tá siad difriúil ach tá siad dainséarach. Dar ndóigh, Dé hAoine atá againn ach ar an Domhnach go mbeidh cluichí ar beo againn ag a haon a chlog na Stacaigh agus na Barrs, cluiche ceannais Chúige Mumhan agus go leor daoine ag súil leis sin. Agus ansin ag 20 nóiméad chun a 4, Cill Chua ag tabhairt aghaidh ar Doire Ó Donnaile i gcluiche ceannais Chúige Uladh agus beidh siad an dá chluiche sin beo agaibh anseo Dé Domhnaigh agus muid ag súil le dhá choimhlint iontach sna cluichí sin ach ar ais ag an gcluiche atá anseo in sa Dome agus beidh muid ag súil b'fhéidir le roinnt athrachaí b'fhéidir théis cúpla nóiméad ach ní bheidh siad ann fós agus dar ndóigh is féidir le go leor fir ionaid teacht isteach sna cluichí seo. Níl aon srian ar an méid le teacht isteach. Paul Conroy ansin eisean ag fáil faoi réir agus tá 's agam Gary go raibh tú ag caint leis roimh an chluiche agus é sásta go maith leis an áit agus an chaoi tá na cluichí agus an corp agus gach rud. Yeah, tá gach duine go maith agus tá an áit seo just dochreidte ar fad. Liathróid ar ais ar an T agus táimid ag tosnú arís. Go leor de na foirne, Gary, bíonn siad ag oibriú ar na set plays seo, go háirithe théis an briseadh uisce. B'in rud a fheicfeas muid, an gceapann tú? Yeah, tháinig Enda Smith amach déanach anseo mar bhí set play acu agus fuair sé an cic amach. So set play iontach ón Ros Comáin anseo. Cathal Heneghan ag gnóthachtáil an cic saor sin, é féin agus. Fear na Gaillimhe Cillian McDaid ach Cillian, an réiteoir ag rá gur cheart dó seasamh siar agus é tógtha ag Heneghan sciobtha isteach chomh fada leis an lántosach. Ní féidir leis an marc a thógáil mar gheall gur chic saor atá ann agus sin é Conor Cox ach is féidir leis an cic saor a ghnóthachtáil leis féin agus an iomarca brú ansin ag Johnny Heaney agus Sean Fitzgerald ar Conor Cox, Gary. Yeah, ní raibh siad ró-ghlic ansin. Chuir siad na lámha isteach san áit cheart do Conor Cox. Chuir sé a lámh suas. Fuair sé lámh le Johnny Heaney agus b'fhéidir gur cheannaigh sé an cic saor seo ach cic saor a bhí ann agus anois Donie Smith ag teacht suas agus bíonn sé an-chompordach go áiteanna mar seo. Donie Smith mar sin captaen na foirne. An ceann seo níos éasca ná an cic 45 óna lámha. É sin cruinn agus díreach thar an spota dubh anseo sa Dome anseo i mBealach Fhánaise agus é sin go deas. Déanta go deas aige agus Ros Comáin imithe ar ais níos mó chun cinn agus lucht leanta Ros Comáin atá tagtha isteach mar cinnte. Go bhfuil siad an-sásta a bheith anseo. An cluiche seo déanta go maith ansin ag Eddie Nolan lár na páirce agus ceann eile de chiceanna amach na Gaillimhe imithe amú. Conor Cox ag iarraidh dul thimpeall an t-am seo ar Liam Silke. Liam duine níos fearr b'fhéidir an t-am seo ach tá Ros Comáin fós ag ionsaí. Amach fad le Enda Smith. Enda, ní bheidh aon faitíos air tabhairt faoi na postaí. Bhfuil sé in ann cúilín eile a aimsiú Ros Comáin? Tá lena chiotóg é sin thar an trasnán agus botún ó chúl báire na Gaillimhe an cic amach. Sea, ní bheidh Conor Flaherty sásta leis an cic amach seo. Bhí an spás ann os comhair Paul. Agus thug sé an liathróid do Paul. Sin an fadhb le na ciceanna amach seo. Nuair a bíonn tú ag rith amach sa spás, bíonn tú ag lorg an liathróid os comhair duit. Le cúnamh Dé beidh sé ábalta é a dhéanamh sa cic seo. Pádraic Joyce ansin, bainisteoir na Gaillimhe. Tá mé cinnte go mbeidh sé ag smaoineamh ar roinnt de na rudaí a fheiceann sé déanta go deas ansin ag Gaillimh agus ag Patrick Kelly. Is í faighte anseo ag Finian O'Leary. Finian O'Leary fós ag dul chun cinn. Sé ag iarraidh cic saor a aimsiú. Faighte ag Robert Finnerty. Robert Finnerty, ceann sin ard. Bhfuil sí cruinn? Deir maor taobhlíne nach bhfuil. Agus b'fhéidir nach raibh Rinne sé an cinneadh ceart a bheith féaráilte, bhí shot ann agus thóg sé an chance, b'fhéidir go raibh sé níos cruinn an ceann eile but iontach ó Patrick Kelly anseo, bhí sé an-ghlic, thug sé an flick on do Finian O'Leary agus bhí a lán lán spás taobh thiar de na lads Ros Comáin. Patrick O'Malley mar sin, fear Chathair na Mart, ceann deas buailte amach aige ag Shane Cunnane. Shane Cunnane éasca leis an marc sin a thóigeáil isteach sa spás sin, ceann cliste ansin agus anois tá seans ag Cathal Heneghan dhul chun aghaidh. Cathal chomh fada le Kieran Lawless, Lawless isteach chomh fada le Smith, Smith, riail na buntáiste faighte aige, ní, ní theastaíonn sé mar tá sé ceann eile a chur thar an trasnán agus tá Donie Smith, mar a bhíonns go hiondúil ag Ros Comáin, Gary, tá sé dainséarach ach an luas a bhí ag Ros Comáin an t-am sin. Sea, bhí sé suimiúil, bhí Finian O'Leary os comhair an chúil suas anseo agus ansin casadh an liathróid agus bhí sé ag dul ar ais agus críoch maith ó Donie Smith anseo, an-dainséarach le spás. Conor Flaherty ag dul fada an t-am seo ag iarraidh Kelly a aimsiú ach ní éiríonn leis an ceann sin agus é briste ag Ros Comáin arís ag dul ar an ionsaí. Ag iarraidh cúilín eile a aimsiú, níl Gaillimh théis scóráil théis an sos uisce, dhá chúilín ag Ros Comáin. Ceann cliste ansin isteach sa spás ag Andrew Glennon ach preabann sí agus níl an ceann sin éasca le coinneáil istigh ag Donie Smith an t-am seo agus í faighte ag Seán Kelly do Ghaillimh agus anois Conor Flaherty ag teacht amach ach beidh Gaillimh ag iarraidh b'fhéidir scór a aimsiú. Tá Ros Comáin théis dhá scór agus dhá imirt iontach a dhéanamh théis an sos uisce seo agus tá an bhearna sin méadaithe go cheithre chúilín ach Gaillimh anois le seilbh na peile agus í faighte ag Paul Kelly anseo i lár na páirce. Paul a ghnóthaigh craobh an chontae le Maigh Cuilinn. Níl a lán rudaí ag tarlú os comhair an liathróid anseo. Tá a lán lads ag lorg an liathróid taobh thiar den fear ar an liathróid agus níl aon pas ann do na daoine atá anseo. Agus anois tá an liathróid ar ais ag Ros Comáin. Ní bheidh Pádraig sásta lena lads gan an liathróid, níl siad ag rith don fear ar an liathróid agus sin an fadhb atá ag na Gaillimhigh anois. McWalter ag tabhairt faoi na postaí ach sé isteach i lámha Patrick O'Malley agus seans ag Ros Comáin anois éalú amach agus Enda Smith go leor de sheilbh na peile faighte ag Enda. Níor thosaigh sé an chéad lá, tháinig sé isteach fuair sé cúl agus an cúl báire tagtha amach anseo Patrick O'Malley. Agus anois tá seans ag Gaillimh filleadh siar ach tá Ros Comáin ag imirt i bhfad níos fearr sa sos uisce sin. Tá siad i bhfad níos compórdaí ar an liathróid, i bhfad níos compórdaí leis an struchtúr atá acu freisin. Tá sé suimiúil mar níl sé éasca a bheith ag dul suas síos an páirc seo mar tá gach rud ag dul chomh tapa. Anois leis an liathróid tá siad an-ghlic, tá siad ag tógáil sos but tá siad ag tógáil sos leis an liathróid. Agus anois tá na Gaillimhigh fós ag rith, fós ag lorg an liathróid a thabhairt ar ais. Ros Comáin fós agus seilbh na peile acu, déanta go deas anseo ag Eoin McCormack. Fágann sé beirt de lads na Gaillimhe, Finnerty ag iarraidh siar, McCormack fós ag imeacht, Dessie Conneely, 14-15 ag Gaillimh, taobh istigh den líne 45 féin. Agus feicfidh ansin an líne saghas cosanta ag Gaillimh ar an líne 45 ach tá an liathróid ag Ros Comáin. Gach rud do na lads na Gaillimhe taobh thiar den liathróid anois. Nílim cinnte go bhfuil gach duine compordach taobh thiar den liathróid anseo agus tá Ros Comáin ag teacht arís do na lads. Lads láidir ar an liathróid Cox agus Cox agus Glennon atá ag teacht anseo. Seans anseo ag Cathal Heneghan, dúirt sé faoi na postaí, bhí an t-ádh leis ansin agus í faighte ar ais ag Gaillimh. Greamú maith déanta ansin ag Dylan McHugh. Agus anois seans ag Gaillimh dhul ar an ionsaí agus feiceann sibh an luas. Seo Cormac Mac Walters, réalta Thuama. Seán Fitzgerald imithe chun tosaigh air ach tá feall déanta air. Má thógann sé sciobthaí anseo ach ní ligfidh Donie Smith dhó an ceann sin a thógáil sciobthaí. Tógann sé ceann mór san aer. Bhuel tá sé sin a dhul airde an dome sin a teisteáil amach mar go bhfuil sé thar bharr. Dessie Conneely déanta go deas ag fad le Kelly. Kelly lena lámh isteach i Seán Fitzgerald. Bhfuil Seán Fitzgerald in ann cúl a fháil do Ghaillimh, an lánchúlaí. Píosa imirt den scoth ó Patrick Kelly anseo. Bhí seans éasca ann chun pointe a fháil ach chonaic sé Seán Fitzgerald os comhair an chúil, pas iontach trasna an chúil agus críoch maith ón lánchúlaí anseo. Rith sé tríd gach rud anseo i lár na páirce agus ansin bhí sé saor os comhair an chúil agus críoch maith. Bhí an cúl seo ag teastáil ó na Gaillimhe ach anois beidh siad ábalta brú suas ar Ros Comáin agus tá cluiche againn, Cárthach. Cúl iontach ansin ag Seán Fitzgerald agus caithfidh sé a bhealach a dhéanamh siar ar fad ach beidh sé sásta go bhfuair sé an cúl sin agus an bhearna sin laghdú go aon chúilín amháin. Théis go raibh Ros Comáin théis Tá cúilín aimsithe théis an sos uisce seans eile anseo ag Gaillimh ag Seán Kelly an liathróid ar ais ach déanta go deas ag Shane Cunnane ansin. Ach Gaillimh anois muinín b'fhéidir agus fuinneamh acu théis an cúl sin ach Ros Comáin a dhul ar an ionsaí agus iad ag dul chun aghaidh Andrew Glennon. Glennon, casann sé siar, tugann sé liathróid cliste isteach sa spás anseo ag Diarmuid McCann. Diarmuid McCann ag imeacht chun cinn ach déanta níos fearr ag Gaillimh agus cosaint níos fearr déanta ag Gaillimh agus uair amháin eile Dylan McHugh ag briseadh amach agus faighte ag McHugh. Gaillimh míshásta agus cheapfainn Gary go bhfeicfidh muid ionadaí teacht isteach. Agus seo ionadaí a bheas lucht leanúna na Gaillimhe sásta mar go bhfuil Shane Walsh. agus Tony Gill ag teacht anseo. An bheirt acu, Shane le luas lascra le bheith féaráilte, ní bheidh aon duine, ní bheidh aon duine sásta chun an fear seo a fheiceáil ag teacht isteach agus tá sé suimiúil le leaids na Gaillimhe, níl siad ar an spota ceart do na brisí anois, tá Ros Comáin ag dul i bhfad níos fearr ná na Gaillimhe ar na briseadh agus cárta anseo. Ní raibh cinnte cé a bhfuair an tairseach but Eddie Nolan cheapfainn fuair an cárta, yeah. Bhí sé an-ghlic mar bhí Ros Comáin thar a bheith oscailte ag teacht suas an pháirc so thóg sé ceann den fhoireann mar a deireann siad agus anois tá Cormac Walter ag teacht amach agus Tony Gill agus Shane Walsh ag dul isteach. Cillian McDaid ag teacht amach freisin. Yeah, Tony Gill ag teacht isteach agus Tony do chlub féin, Gary, imreoir óg maith. Imreoir a bhí le Gaillimh faoi 20, bhí bhí sé bhí ar an fhoireann sinsir in an club freisin agus imreoir den scoth é le cúnamh Dé beidh oíche maith aige. Cárta buí mar sin faighte ag Eddie Nolan, Shane Walsh tagtha isteach agus Tony Gill tagtha isteach do Ghaillimh agus lucht bainistíochta na Gaillimhe théis 25 nóiméad den athrú anseo. Tá preab a deir an réiteoir agus cic saor a bheas ann Johnny Heaney, níl seisean sásta leis sin ach an réiteoir ag rá leis gur bhain sé lámh amháin den liathróid agus ansin gur chaith sé suas na lámh féin é agus Enda Smith. Níl sé ró-ghlic ó na Gaillimhe a bheith ag dul tríd an lár go minic. Tá a lán spás amach anseo ar an taobhlíne. Ba mhaith liom iad a úsáid níos mó nuair a bíonn siad ar an gcluiche, gan an solo, gan an hop. Agus anois tá na Ros Comáin an-chompordach ar an liathróid arís os comhair na Gaillimhe. Go leor seilbh na peile faighte ag Enda Smith ansin i lár na páirce, Gary. Tá sé lárnach chuile rud a dhéanas Ros Comáin. Yeah, tá sé i lár gach rud. Tá sé, is cinnire é. Sórt, tá sé ag úsáid an structure, tá sé fós ag caint le gach duine amach anseo agus tá sé ag dul idir na imreoirí ag caint leo nuair a bhíonn an peil ag leaids Ros Comáin. So is é an general suas anseo. Yeah, agus an pheil aige ansin, Enda Smith, fear atá ag imirt le Ros Comáin leis na blianta. Agus é chomh lárnach chuile shórt tá siad in ann a dhéanamh, is féidir leis imirt in aon áit dháiríre ach ag imirt go maith anseo. Seo é fear a chomrádaí lár páirce, Shane Cunnane. Shane, dul suas chomh fada leis an líne ceathracha cúig ach ar ais arís le Ros Comáin agus níl aon deifir orthu. Tá siad ag coinneáil seilbh na peile, tá siad chun cinn. Ach an cúl sin ag Seán Fitzgerald, tabharfaidh sé sin Gaillimh ar ais sa gcluiche, níl aon dul faoi. Ach beidh Anthony Cunningham agus lucht bainistíochta Ros Comáin sásta go dtí seo go bhfuil siad aon chúilín amháin chun tosaigh agus go leor de sheilbh na peile acu agus mar a bhí Gary ag rá, an-deacair ar an bpáirc seo coinneáil suas leis sin ach Shane Walsh tagtha isteach ansin athuair ach greamú déanta agus feall déanta ag Shane Walsh agus an réiteoir ag caint leis ach caithfidh sé dul siar. Kieran Lawless go leor déanta ag Kieran Lawless go dtí seo. Faighte ag Dylan Ruane anseo. Dylan ag iarraidh dul thimpeall ar Finian Ó Laoi. Tá's agam go bhfuil Shane ag obair go maith, ag obair, a lán obair déanta aige ag, ins an greamú. Ní maith leis ag greamú but tá sé ag obair air agus sin píosa obair den scoth aige anseo i lár na páirce. Tá sé fós ag lorg obair freisin. Structure maith na Gaillimhe anseo, níl aon spás ag leaids Ros Comáin agus oh wow. Ceann sin ag Andrew Glennon, bhfuil sé sin thar an trasnán, sin cúl, cúilín álainn ar fad ag fear Ros Comáin. Gan aon structure, má tá tú in ann scórannaí mar sin a aimsiú, a Ghearaí, déanann sé difríocht. Ó 45 slat amach, Andrew Glennon thar an trasnán. Tá tú ábalta é a dhéanamh gan an ghaoth agus gan an aimsir freisin. Táimid fós i mí Eanáir agus ní bhíonn aon duine ag dul ag déanamh é taobh amuigh den dome. Sin an dome is dóigh, an cumhacht ag an dome anseo, go bhfuil tú in ann na cúilíní sin a aimsiú i mí Eanáir. Agus chomh maith leis sin, tá an liathróid tirim, sin rud eile nach bhfuil sé fliuch. B'fhéidir, sea, yeah. Níl aon mitíní amach anseo, tá gach duine. Ag úsáid a lámh glan. Agus dar ndóigh an chumhacht ar fad agus chuile shórt bunaithe anseo sa Dome ar app fóin ar fad atá sé agus go leor obair déanta ag Comhairle Chonnachta anseo. Seo fear atá as Contae Chiarraí atá ag imirt anseo do Ros Comáin, Conor Cox. Cox ar ais ar Cox faoi na postaí ach lag-iarracht ansin ag Níl aon rud éasca aige síos anseo le Liam Silke. Tá sé i bhfad níos ciúin mar a bhí sé. Bhí sé go hiontach ar fad ar feadh 5 nó 6 nóiméad ag an tosnú ach anois le Liam tá sé ciúin agus níl na seansanna ann a bhí aige. Tá Eoin Gallagher, fabhar Cullen, Eoin dhul chun cinn, spás ag Eoin, tá Johnny Heaney leis, d'iarr sé an pheil dhó, Eoin Gallagher fós ag imeacht, Johnny Heaney, bhfuil cúl eile ag Gaillimh anseo, Heaney agus an maide trasna buailte aige agus comhimirt álainn déanta ag fear amháin as Maigh Cuilinn, fear eile as Cill Ainnín ach Johnny Heaney, bhuel chuireadar theach ar an gcúl a aimsiú ansin ach mí-ádh ceart ar Johnny Heaney ach Ros Comáin agus a phrionsaí agus Enda Smith agus í faighte anseo ag Diarmuid McCann, McCann in ais chomh fada le Cathal Heenan, go leor ratha déanta ag Cathal Heenan agus an greamú sin buailte aige, Heenan fós ag imeacht. D'iarr sé faoi na postaí, leathbhlocáil ag Seán Fitzgerald, bhfuil an ceann sin cruinn ar thaobh amháin na páirce, seans ag cúl ag Gaillimh ach an cúilín sin ag Ros Comáin, Cathal Heenan agus tá líne lántosach Ros Comáin ar fad théis scóranna a aimsiú. Píosa comhimirt maith ag na leaids Gaillimhe síos anseo. Bhí gach rud ann ach an críoch ach ag an deireadh tháinig Ros Comáin suas agus críoch maith ó Ros Comáin suas anseo, pointe den scoth agus ar ais, ar ais arís go dtí Dessie Conneely an mbeidh. Tá an cluiche seo sciobtha, an liathróid istigh chomh fada le Dessie Conneely ach déanta go deas ansin le lámh amháin. ag Eoin McCormack agus Ros Comáin ag éalú é agus sin an luas atá sa gcluiche seo. Tá sé thar a bheith sciobtha agus bhuel seansanna an dá thaobh ach Johnny Heaney ag bualadh maide trasna ach cúilín álainn ag Cathal Heenan. Go leor de sheilbh na peile faighte ag Heenan agus an t-am seo sé Richard Hughes a dhul an taobh seo. Liathróid álainn ag Hughes, an cic pas álainn ar fad ag Diarmuid McCann sa spás faoi bhrú. Tá Tony Gill atá tagtha isteach, McCann fós ag imeacht. Tugann sé pas láimhe, McCann ag casadh. Isteach fada leis an lántosach, Donie Smith, dummy beag deas. B'fhéidir gur cheart dó tabhairt faoi na postaí agus greamú maith déanta ag Gaillimh ansin. B'fhéidir gur cheart do Donie Smith an cúilín a thógáil an chéad seans ach an t-ádh dearg le Conor Flaherty ansin. An pas ar ais, ní raibh sé róchruinn but píosa imirt den scoth anseo ag Sean Fitzgerald agus na leaids timpeall air freisin. Rinne siad job den scoth ar Donie Smith. B'fhéidir go raibh seans ag Donie ag an tosnú é a chur thar an trasnán but tá siad ag teacht amach leis an liathróid arís. Tá siad i bhfad níos compordach mar a bhí siad os comhair an chúil ag na cúlaithe síos anseo agus anois tá siad ag teacht b'fhéidir níos compordach mar a bhí siad ar an liathróid lár na páirce freisin, ag déanamh na rudaí ceart ag an am ceart agus ansin. Agus tá Tony Gill ansin, b'fhéidir, bhuel, mí-ádh leis. Níl sé tagtha isteach, ní déarfaidh muid go raibh sé fuar ach ní raibh sé tagtha isteach agus feall déanta ansin agus cic saor gnóite ag Dylan Ruane ach an réiteoir ag cur stop leis an imirt ar feadh soicind. Agus He's out go anseo. Ag caint le Dessie Conneely. B'fhéidir cúpla ceann ag Dessie go dtí seo, ní raibh sé sin. Yeah, dhá cheann a dúirt sé, cárta buí mar sin. B'fhéidir go raibh sé an cinneadh ceart, but rinne sé an rud ceart mar bhí Ros Comáin ag teacht arís le luas agus anois stop siad i lár na páirce. Tá seans ag na Gaillimhe bheith brú suas. Diarmuid McCann atá ag teacht isteach sa gcluiche seo go mór mór théis an sos uisce. Jab maith déanta ag Dylan McHugh anseo. Stop sé agus chuir sé é ar ais an pháirce. Ultan Harney dul chun cinn, fear Chlann na nGael, Ultan fós ag imeacht timpeall ar Johnny Heaney ach greamú láidir déanta ag Heaney. Seans anseo eile ach an ceann sin ró-ard agus tá barr Dome buailte Gary théis céard, 30 soicind agus 30 nóiméad 30 soicind. Sin an chéad am, sin an rud ait, sin an rud ait leis an Dome, cad é mar cic ar fóraoil agus suas san aer freisin mar seo. Thar an tsíleáil b'fhéidir. Yeah, Andrew Glennon théis an síleáil a bhualadh anseo sa Dome ach imithe ar chlé. Agus go maith ar chlé. Beagáinín ró-mhall ag an gcúl báire anseo. Bhí cúpla, cúpla de na leaids saor agus anois tá siad faoi brú. Jab maith déanta ag Ros Comáin nuair a bíonn siad ag brú suas. Just beagáinín ró-mhall ó Conor Flaherty anseo. Kieran Lawless ag gnóthachtáil an ceann sin os cionn Finian Loy ach le bheith féaráilte go Finian ní raibh mórán deis aige mar bhí an liathróid ag dul isteach i lámh Lawless. No, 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 ní raibh an cic amach ceart anseo. Mar a dúirt mé, bhí sé saor ar feadh b'fhéidir 3 nó 4 soicind. Bhí sé ag lorg an liathróid i bhfad níos sciobthaí mar seo. Agus anois. Cad atá Donie ag smaoineamh faoi? Gan an ghaoth agus gan an aimsir i mí Eanáir an mbeidh seans aige dul don chúilín? Níl. Tiocfaidh sé gearr. B'fhéidir go bhfuil an ceart aige faighte ag Shane Kinane. Chuir sé ar ais chomh fada le Donie. Donie Smith. Greamú beag ag é féin agus Finian Ó Laoi ansin le chéile. An bheirt acu ag streachailt a chéile. Leanann an imirt. Cosantóir bhreise ar na Gaillimhigh anseo. Johnny Heaney ag déanamh an jab agus gach duine eile ag brú suas. An bainisteoir agus fhoireann síos anseo ag tabhairt amach do na leaids, brú suas, brú suas, tá Johnny ag déanamh a job féin. Agus anois tá fadhb mhór againn anseo. Donie Smith agus Finian Ó Laoi ag déanamh ar dtús, cheapfainn. Rob Finnerty i lár an rud. Yeah, ní dóigh liom go bhfuil aon rud. Níl mórán ann, just beagáinín handbags b'fhéidir. Yeah. Bhuel, is dóigh Gary go léiríonn sé go bhfuil an dá fhoireann ag iarraidh an cluiche a ghnóthachtáil agus cinnte go bhfuil na leaids, níl siad ag iarraidh seasamh siar. Yeah, bhuel, tá sin ceart go leor. Nílim cinnte cad a tharla. B'fhéidir just rudaí, rudaí beag le Donie anseo agus Finian Ó Laoi but. Anois tá rudaí ceart go leor, tá an réiteoir ag déanamh a jab féin agus b'fhéidir 2 chárta buí ag teacht anseo agus stop gach rud arís. Fionn Ó Laoi don Anthony Ó Laoi, deartháir leis a bhí ag imirt le Gaillimh chomh maith agus an bheirt acu cumasach sacair chomh maith agus na tosaithe, an bheirt tosaithe 12 agus 14. Imreoirí nach raibh aon cúlaithe istigh ansin, Gerry. No, agus tá, tá Finian ag teacht ar ais agus ansin tá Johnny Heaney saor. Sin an fáth go bhfuil sé amach anseo. Agus tá sé ag obair go dtí seo. Stop siad na, na liathróidí fhada ag dul isteach agus mar a dúirt mé, tá na lads na cosantóirí seo, tá siad i bhfad níos compordach mar níl mórán spás ann os comhair an cúil anois. Cárta buí faighte ag Donie Smith agus Finian Ó Laoi mar sin. Ach ar ais leis an imirt, bhí an seilbh ag Ros Comáin agus í faighte ar ais acu. Agus beidh Ros Comáin sásta tarraingt suas chomh fada le leath ama. Iarracht eile ar chúilín ach an ceann sin an uair seo ar dheis. Ní bheidh na tosaithe róshásta leis an fear seo. Uimhir 3 ag teacht suas an páirc ag déanamh rudaí mar seo ach ar an thaobh eile beidh leaids na Gaillimhe an-shásta leis an píosa cosanta seo. Chuir siad brú ar an áit ceart ag an am ceart. Anthony Cunningham, ní raibh sé an-sásta leis an gceann sin. Cic amach i bhfad níos fearr ag Gaillimh ansin. 10 nóiméad a fuair Gaillimh an scór anseo, an cúl sin a fuair Seán Fitzgerald. Sin cic amach iontach ó Conor Flaherty. Phioc sé amach an spás ceart ag an am ceart. Déanta go deas ag Eoin Gallagher ansin agus Johnny Heaney arís ach ní éirigh leis an liathróid a choinneáil ina lámh. Faighte ag Finnerty. Bhfuil Finnerty in ann a chur thairis an trasnán? Tá. Agus Rob Finnerty, luaigh tú, Gary, ag an sos uisce go bhfuil sé in ann rudaí a dhéanamh i spás beag. Sin go díreach a rinne Rob Finnerty ansin. De ghnáth déanann sé an rud ceart ag an am ceart, ins an áit cheart agus arís beagáinín spás thar an trasnán, 3 phointe aige go dtí seo agus ag déanamh go maith. Tá Eoin Gallagher ag teacht isteach go láidir insa chluiche, ag rith leis an liathróid agus ag déanamh na rudaí deacair agus salach agus ansin ag an deireadh bíonn fear ceart ag an áit cheart leis an críoch. Tá sé sin an rud atá ag teastáil ó leaids na Gaillimhe, leaid amháin ag rith leis an liathróid agus gach duine eile ag obair leis. Eoin McCormack ag Ros Comáin agus Kinane i lár na páirce ar ais ag Colin Walsh. Ní dóigh liom go dtabharfaidh Colin faoi na postaí an t-am seo ag iarraidh Conor Cox a aimsiú. Cox agus Silke in aghaidh a chéile an uair seo. Cox agus greamú láidir faighte ansin aige ó Johnny Heaney. Réiteoir ag rá leis éirí. Éiríonn Conor Cox ach bhí sé ag cuartú cinnte cic saor. Tá le Johnny anseo, bhí sé déanach ach an brú atá ag teastáil. Tá spás an taobh eile den pháirc ansin ag Ros Comáin agus siod é Dylan Ruane, Dylan Ruane, ceann sin ard chomh maith, bhfuil sí cruinn? Ní dóigh liom go bhfuil, ar dheis agus ar fóraoil ach bhí spás ansin, beidh 2 nóiméad. Sea, ar feadh cúpla nóiméad now tá Ros Comáin ag déanamh rudaí mícheart. Ní raibh cinnte go bhfuil sin an cinneadh ceart a dhéanamh. Bhí duine eile ag teacht agus níl mé cinnte go raibh sé ag smaoineamh faoi aon rud ach an scór féin a fháil. Arís, cic amach le Flaherty ins an cúl agus tá Gaillimh ag teacht go cruinn, Kelly go Kelly agus. Lads Maigh Cuilinn ag obair le chéile, tá spás ann agus ag an deireadh an bhfuil. Fós ag imeacht. Ó, mí-ádh ansin ag Rob Finnerty, bhí sé ag iarraidh spás a chruthú do Seán Kelly, mar a deir tú, triúr as Maigh Cuilinn, Seán Kelly, Paul Kelly agus Eoin Gallagher. Sea, an pas deireanach san aer, ní sé sin an rud ceart. Níl tú ábalta é a dhéanamh ins an cluiche idirchontae mar seo. Bhí sé dochreidte really. Agus arís tá fadhb againn arís idir Johnny Heaney agus Glennon síos anseo. Nílim ró-chinnte cad é an fadhb. Cox actually. Tá an dá gheansaí imithe ar Johnny Heaney agus Conor Cox. Agus ní fhaca mise ag teastáil. Yeah, dhá gheansaí nua ag teastáil, ceapaim. B'fhéidir go bhfuil sé mí Eanáir but tá an fuil suas ag na lads anseo. Yeah, agus is maith a fheiceáil sa gcluiche sin, feiceann sibh ansin Johnny Heaney, a gheansaí stróicthe. Agus tá Conor Cox é féin agus a gheansaí stróicthe. Ní dóigh liom go bhfaca an réiteoir fós é, ach bhuel, Citáin, b'fhéidir nóiméad eile go am leath ama. Conor Cox sa bheirt acu, bhuel, ní minic a fheiceann tú é sin. Agus. Níos mó luas i gceist ag na Gaillimhigh. Tá siad fós ag tógáil an solo. Tá spás ann chun a bheith ag rith leis an liathróid, chun a bheith ag dul suas an páirc agus daoine eile a bheith ag obair. Seans anseo ag Liam Silke. Casann sé siar. Tá mé ag ceapadh go bhfuil an bheirt leis an geansaí stróicthe sásta go bhfuil siad taobh istigh seachas bheith taobh amuigh i mí Eanáir. Ach peil fós ag Gaillimh. Seán Kelly ag dul chun cinn. Seán Fitzgerald ag dul leis. Faighte anseo ag Tony Gill. Tony Gill, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú do Ghaillimh agus sin cúilín deas. Fuair sé seans cúpla soicind ó shin Gary, rinne sé botún ach misneach aige an cúilín a aimsiú ansin. Sea, agus píosa imeartha den scoth, gan an solo, gan an hop, just na lámha agus ansin an áit ceart agus críoch den scoth ag Tony anseo. Bhí sé san áit ceart. Is maith leis dul suas an páirc agus tá sé an-chompordach ar an liathróid freisin. Tá níos mó, níos mó oibre ag teacht ó na Gaillimhe freisin, ag brú suas i lár na páirce. Níl sé chomh éasca mar a bhí sé do na lads Ros Comáin an liathróid a chur isteach agus an cúl báire ag teacht amach leis ag imirt freisin. B'fhéidir go bhfuil sé fuar sa chúl anseo. Patrick O'Malley, cic pas deas isteach chomh fada le Eoin McCormack anseo. Ag muid ionsaí amháin eile b'fhéidir ag Ros Comáin. Agus ní fhaca an réiteoir fós na geansachaí ar roinnt de na himreoirí seo. Ach Ros Comáin b'fhéidir ag iarraidh cúilín eile a aimsiú roimh leath ama. Agus luas maith sa gcluiche seo mar bhí Gary ag rá, Shane Kinane, Ros Comáin, uimhir 6 sin Eoin McCormack ar a ghualainn aige. McCormack ag iarraidh dul timpeall ar Seán Kelly, uimhir 6 eile na Gaillimhe an bheirt acu. Siar chomh fada le Andrew Clennon a fuair cúilín deas roimhe sin. Feall déanta ansin ag fear na Gaillimhe, deir an réiteoir. Níl lucht bainistíochta na Gaillimhe an-sásta leis an ceann sin. anseo ach ag an deireadh a lán bhrú ar an cic agus Dylan McHugh san áit ceart. Leath ama mar sin agus bhuel go leor cluiche iontach ann go dtí seo dháiríre agus Paul Conroy mar sin ag tógáil sosa agus ag tógáil soicind agus an réiteoir ag caint le roinnt de na himreoirí, ag caint le Dylan McHugh ansin na Gaillimhe. Ag cur ceist faoi ag an ngreamú. Le bheith féaráilte tá an réiteoir ag déanamh jab maith go dtí seo. Nílim cinnte cén ceist a chur leas a chur air but cluiche breá oscailte go dtí seo agus iontach ar fad. Yeah, bhuel bí ar ais linn théis an sos uisce, ar sos fógraíochta mar tá scór leath ama anseo in Ros Comáin 0, 10, Gaillimh 1, 6. Bí ar ais linn théis sos fógraíochta. Fógra. Anybody is looking for the toilets, they're outside in the, just beside the car park. Sorry, the side door here and they're just in the car park. Yeah, you're up. Sea. Coat hanger bit. Just. Sea, mar sin, agus leath ama anseo againne, Ros Comáin 0, 10, Gaillimh 1, 6, Seán Fitzgerald, lánchúlaí na Gaillimhe ag fáil cúl, Donie Smith, lánchúlaí agus lántosach Ros Comáin le 3 chúilín, Conor Cox le 3 chúilín, Enda Smith le 2 chúilín ó lár páirce agus Andrew Glennon chomh maith le cúilín álainn agus Cathal Heneghan do Ghaillimh, Rob Finnerty le 3 phointe chomh maith le Johnny Heaney, Paul Conroy agus Tony Gill. Agus feicfimid roinnt de na scóranna anseo agus an chéad scór, Conor Cox atá ag imirt thar barr anseo istigh go Ros Comáin agus cúpla ceann aimsithe aige, b'fhéidir leis an gciotóg, sin é an ceann a fuair sé leis an deasóg ach Gaillimh ag imirt níos fearr anseo agus Rob Finnerty atá théis 3 chúilín a aimsiú go Ghaillimh anseo mar lántosach, fear Bhóthar na Trá na Cathrach agus ag aimsiú cúilín deas anseo, fear a bhí ag imirt le DCU i gcoinne Má Nuad i rith na seachtaine i gCorn Sigerson ach Ros Comáin ag imirt go maith agus Enda Smith, fear lár páirce, taithí na mblianta aige, eisean a chuir Ros Comáin 7-4 chun cinn sa gcéad leath sin ach Gaillimh ag tíocht ar ais agus iadsan ag fáil cúl deas anseo agus Dessie Conneely ag tabhairt pas chomh fada le Patrick Kelly as Mountbellew, Maigh Loch agus eisean ag tabhairt pas láimhe isteach chomh fada leis an lánchúlaí Seán Fitzgerald as Bearna atá théis cúl na Gaillimhe a aimsiú lena dhorn agus thug sé sin dháiríre Gaillimh ar ais sa gcluiche seo mar bhí Ros Comáin imithe chun cinn agus thug sé sin ar ais Gaillimh ach ar ais le Ros Comáin agus Ros Comáin ag críochnú go láidir chomh maith agus Cathal Heneghan atá ag imirt go maith go Ros Comáin eisean ag aimsiú cúilín álainn anseo, ceann ard ach thar an trasnán ag fear Mícheál Glavey's mar sin Pádraic Joyce bainisteoir na Gaillimhe agus Anthony Cunningham, bhuel beidh Anthony Cunningham b'fhéidir níos sásta ná fear na Gaillimhe nó bainisteoir na Gaillimhe dar ndóigh beirt Ghaillimheach an bheirt acu agus feicfidh muid John O'Mahony ansin iar bhainisteoir na Gaillimhe agus fear atá ag imirt le Tá ina bhainisteoir anois le Bóthar na Trá Cnoc na Cathrach don bhliain seo chugainn. Ach sin an chéad leath agus Ros Comáin iadsan sásta go maith. Agus an lucht tacaíochta atá tagtha isteach anseo, iadsan an-sásta. An-chluiche feicthe againn go dtí seo agus, bhuel Gary, tá cluiche maith feicthe againn. Tá luas leis an gcluiche seo, scórannaí ach ag leath ama níl aon dabht faoi go mbeidh Anthony Cunningham b'fhéidir agus lucht leanta Ros Comáin níos sásta ná lucht leanta na Gaillimhe. Yeah, tá níos, tá siad níos compordaigh ag an structure atá siad ag déanamh. Bhuel, bhí Ultan Harney ag obair mar chosantóir ar bhreise ar feadh cúpla nóiméad anseo agus just bhí gach duine sásta chun é a dhéanamh agus bhí gach duine a bhí timpeall air an-sásta freisin agus ansin bhí siad ábalta dul suas le luas. Bhí a lán spás os comhair cúl na Gaillimhe le haghaidh Conor Cox agus Donie Smith agus bhí siad ag déanamh scrios ar feadh cúpla nóiméad. Tar éis b'fhéidir an sos uisce dó, tháinig Gaillimh isteach go láidir ins an cluiche. Taispeántas maith ó Eoin Gallagher, bhí sé ag déanamh sórt ceangal idir an líne leathchúil agus na tosaithe agus ansin tháinig Robert Finnerty isteach ann agus Paul Conroy agus Paul Kelly agus tháinig Seán Fitzgerald suas chun an cúl seo a fháil. So, taispeántas i bhfad níos fhearr ag an deireadh le na Gaillimhe. An dá fhoireann, Gary, i mbliana tá cúpla duine nua tagtha isteach sa ról leis na bainisteoirí. Pádraic Joyce tar isteach Cian O'Neill. An bhfeiceann tú aon rud faoi stiúir Cian O'Neill anseo, aon rud difriúil atá seisean théis nó ag iarraidh a thabhairt isteach go Gaillimh? Yeah, tá sé ag lorg brú suas gan an liathróid agus tá sé ag lorg brú suas fear ar fhear agus tá sé sin difriúil mar de ghnáth bíonn duine nó dhó againn taobh thiar den liathróid agus bíonn daoine ag rith timpeall chun an liathróid a bhaint ar ais but tá sé go maith nuair a bíonn sé ag obair ach gan an liathróid agus b'fhéidir nuair a bhriseann duine suas an páirc leis an liathróid ag rith bíonn a lán spás againn os comhair an cúl so Tá rud maith ann agus tá rud an olc freisin agus le cúnamh Dé beidh siad ábalta é a dhéanamh go maith ins an dara leath. Bhuel, feicfidh muid linn. Scór leath ama mar sin agus, bhuel, níl aon dabht faoi go bhfuil siadsan sásta. Lads Ros Comáin ag iarraidh bheith taobh suas agus, bhuel, beidh siadsan sásta mar sin agus iad chun cinn. Ach, dar ndóigh, sraith nua Laochra Gael tosaithe aréir agus an clár iontach a bhí faoi Terence McNaughton ach beidh sé ag leanacht ar aghaidh chomh maith. an tseachtain seo chugainn agus peileadóir an t-am seo a bheas ann agus bhfuil go leor daoine ag caint faoin chlár sin a bhí ar aréir, bhí sé thar cionn ar fad ach an clár a bheas ar bun an tseachtain seo chugainn ná ceann de laochra Bhaile Átha Cliath, dar ndóigh Michael Darragh Macauley a bheas ag imirt agus bhuel beidh muid ag súil leis an gceann sin níl aon dabht faoi. That was a massive moment in Michael Darragh's life. Very difficult moment in his life. I believe he used it as a catalyst for him to even drive on even harder. I've done the whole feel sorry for myself and I've no parents and I've like moped around. On a day to day, I just ask myself the same question of what would your mom want or what would your dad want you to do right now? That's the only thing that kind of got me through. Brendan Kevin McStay. Well, he's got screwed up. Oh, yeah. And you know what's interesting about that? Oh, was the best pressure we've seen in the decade. Oh, you think he's going to contribution to the what you call it, the GoFundMe page. Yeah. Yeah. Stop the clock from now on. Leath ama mar sin agus Ros Comáin 0-10, Gaillimh 1-6 agus Donie Smith, Conor Cox ag aimsiú na scóranna go Ros Comáin agus Sean Fitzgerald go Gaillimh ag aimsiú an cúl agus an dá fhoireann amuigh agus fáil faoi réir go leath ama. Agus athrú amháin ag Gaillimh mar sin, uimhir a 23 Mattie Tierney ag teacht isteach agus Dessie Conneely as Maigh Cuilinn ag fágáil so mar sin fear Uachtar Ard istigh in áit fear Mhaigh Cuilinn. Agus beidh sé suimiúil Gary cá gcuirfidh siad Matthew Tierney, go leor den peil imithe i lár na páirce ach imithe ag ar an líne leath-thosach b'fhéidir nó istigh ach beidh sé suimiúil cá gcuirfidh siad. Tá sé ag tosú istigh b'fhéidir mar lántosach. Sea, tá sé isteach le Robert Finnerty agus b'fhéidir go mbeidh Shane ag teacht timpeall an páirce ag iompar an liathróid go dtí an líne 45, 45 agus yeah tá Matthew os comhair an chúil agus tá sé dainséarach anseo, fear mór láidir. Dara leath tosaithe mar sin agus Shane Walsh freisin tagtha isteach sa gcéad leath go Gaillimh ach Ros Comáin chun cinn le cúilín amháin, liathróid sciobtha isteach ag Shane Walsh agus Shane ag tabhairt pas láimhe chomh fada le Finian Ó Laoi, Finian Ó Laoi ach lag-iarracht ag Finian agus beidh díomá ar fear an Spidéil ansin isteach i lámha Patrick O'Malley agus Ros Comáin anois ach faoi bhrú anseo ag Gaillimh brú suas, lucht bainistíochta na Gaillimhe ag búireacht ar brú suas agus botún déanta ag lánchúlaí Ros Comáin atá ag Colin Walsh agus bhuel sin ceann deas Gary go lucht bainistíochta na Gaillimhe mar bhí siad le cloisteáil ansin ag búireacht ar foireann na Gaillimhe brú suas agus an brú a chur. Sea, mar a dúirt mé ins an chéad leath, tá siad ag lorg an brú a chur ar Ros Comáin ar an líne mar seo agus ag an deireadh anseo bhí triúr in aghaidh fear amháin ó Ros Comáin so cic 45 ag teacht ó Matthew Tierney anseo agus tá sé, de ghnáth bíonn sé cruinn ó na rudaí seo. Yeah, ceann de na fir is fearr ag ciceáil den talamh agus fuair sé cúpla ceann i gcoinne Mhaigh Eo chomh maith agus é díreach tagtha isteach ag leath ama agus beidh sé sásta b'fhéidir deis sciobtha a fháil agus feicfidh sibh ansin bindealán beag ar a ghualainn. Bhí sé ag cleachtadh iad roimh an cluiche agus bhí sé an-chruinn ar fad, so le cúnamh Dé beidh sé ábalta é a dhéanamh. Ceann sin ag casadh isteach go deas cheapfainn go Matthew Tierney. Tá sé sin go hálainn ar fad agus sin cic álainn ar fad agus tá stíl iontach aige fiú i gcomparáid le roinnt eile. Ní raibh sé chomh ard b'fhéidir leis na bhíonn sé go hiondúil don fear ceart b'fhéidir. No agus an-nádúrtha leis an liathróid freisin. Tá sé suimiúil gan T leis an gcúl báire anseo. Níl aon T ag teastáil ag an gcúl báire agus Gaillimh ag brú suas agus ag teacht go tapa. Faighte ag Paul Conroy, tugann sé an liathróid le Tony Gill, fuair Tony cúilín deas sa gcéad leath ach botún déanta ag an iomarca coiscéimeanna faighte ar ais ag Ros Comáin agus Enda Smith ag an ceann sin a thógáil sciobtha. Cúpla slat faighte ansin aige ach greamú láidir ansin ag Paul Conroy ach an liathróid thuas san aer ansin ag Cunnane ach. Nílim cinnte go raibh mórán mícheart anseo, bhí an solo suas san aer but. An-ghlic ag Seán Kelly, tá seans ag gach duine eile dul ar ais agus taobh thiar den liathróid agus tá struchtúr maith ag na Gaillimhe anseo. Feiceann muid anseo an solo beag. Rinne sé an-ard nach ndearna sé seans b'fhéidir go Seán Kelly teacht isteach ach Ros Comáin ar an ionsaí arís agus Cathal Heneghan isteach fada le Kieran Lawless. Lawless isteach an t-am sin ag Conor Cox atá geansaí Sár-jab déanta ag Liam Silke anseo. Sár-jab déanta aige agus tá na Gaillimhe ag teacht arís. A lán spás os comhair an chúil ag seo. Beidh siad ábalta an liathróid a chur isteach go tapa. Paul Conroy ag imeacht leis ar chos in airde anseo ag seans ag Gaillimh anseo a chur chun cinn. Seo é Paul Kelly fós ag imeacht. Pas láimhe ní an ceann is fearr aige. Faighte ag Rob Finnerty. Rob Finnerty in ann Gaillimh a chur chun cinn sa dara leath anseo. Tá sin seolta thar an trasnán agus tá Gaillimh ar ais chun cinn. Tús maith ag Gaillimh sa gcéad leath agus an luas ansin ach arís Rob Finnerty, cheithre chúilín faighte aige an lántosaí na Gaillimhe. Bhí an t-ádh leo anseo leis an hand pass ó Paul Kelly but fear ceart ag an am ceart arís agus críoch maith ó Rob Finnerty. An ceithre cinn aige. Ionadaí, cheapfainn, ag tíocht isteach anseo agus beidh siad ag tíocht isteach go sciobtha sa gcluiche seo. Níl an réiteoir sásta leo scaoileadh isteach. Lucht leanta na Gaillimhe ag rá leo. Deffery anois ag cic amach, brú ar chic amach Ros Comáin agus í faighte anseo ag Seán Kelly anseo do Ghaillimh. Tús maith ag Gaillimh agus imíonn ar ais chun cinn. Seán Kelly ag iarraidh an ceann seo go sciobtha ach ionadaí teacht isteach tá an fear lár páirce Shane Cunnane ag fágáil agus uimhir a 22 teacht isteach anseo. Keith Doyle. Sin é Keith Doyle. Agus fear lár páirce Shane Cunnane ag fágáil na páirce. Agus b'fhéidir. Tá níos mó fuinnimh ag na leaids na Gaillimhe anois ar na briseadh agus ag gach rud anseo. Tá níos mó luas san imirt agus tá gach duine ag lorg an liathróid. Gan dabht fuair siad ide béil ón bainisteoir ag leath ama agus tá rudaí ag dul go maith dóibh go dtí seo. Tús maith ag Gaillimh, 2 chúilín gan aon scór faighte ar ais ag Ros Comáin agus siod é Dylan McHugh as Cora Finne dhul chun cinn ag Shane Walsh. Chéad uair b'fhéidir seans ag Shane anseo dhul thimpeall an t-am seo Richard Hughes. Shane ag casadh taobh amháin, pas láimhe cliste isteach ag Kelly. Kelly faoi bhrú ar ais ag Shane Walsh. Walsh ag breathnú. Ceann trasna liathróid álainn ach botún déanta ansin agus faighte ar ais ag Ros Comáin. Anois tá seans ag Ros Comáin dhul ar ionsaí agus Heneghan go leor de sheilbh na peile faighte ag Heneghan agus feall cliste eile déanta an t-am sin ag Eoin Gallagher agus ag cur stop leis an bhfrithionsaí sciobtha ag Ros Comáin. Agus bhí sé ag teastáil Cork mar bhí a lán spás os comhair Conor Cox síos anseo. Ní raibh aon duine sa bhaile ag na Gaillimhe. Tá sin an fadhb leis an páirc seo, tá rudaí ag dul níos sciobthaí agus le cic amháin bíonn tú ó an líne 45 go dtí an líne 45 eile le preab amháin. Sin an fadhb. Eoin McCormack faoi bhrú an t-am sin ag Robert Finnerty agus déanann Rob go maith a chur siar ar ais chuig Ros Comáin agus Colin Walsh anois. Eisean ag coinneáil seilbh na peile agus an fear atá tagtha isteach anseo Keith Doyle ag fáil a chéad seilbh ar an liathróid. Déanamh go maith ag Doyle. Agus Ros Comáin anois den chéad uair sa dara leath, théis 4 nóiméad go leith, an chéad, b'fhéidir, ionsaí acu, ach Gaillimh ag suí siar ar fad, chuile imreoir as Gaillimh anois taobh thiar. Ach Ros Comáin ceann suas san aer ansin, ba cheart go mbeadh sé ag Shane Walsh, tá sé ag Shane Walsh agus Shane ag dul siar. Beidh foireann bainistíochta na Gaillimhe an-sásta leis seo, chuir siad brú ar an liathróid agus bhí an cinneadh ceart, mícheart ag an fear Ros Comáin but Gach duine ag déanamh a jab féin gan an liathróid le na Gaillimhe. Seán Kelly ag dul chun cinn, brú déanta ag Seán ar Sheán ach í faighte an t-am seo ag Johnny Heaney. Johnny Heaney ag casadh isteach, Kelly ag déanamh ríocht dó, tugann sé liathróid chomh fada le Kelly ar ais ag Heaney. Heaney ag iarraidh thairis an trasnán, tugann sé go Paul Kelly, cuimhne Paul air. Amach a théanns Paul Kelly agus b'fhéidir an leathsheans a bhí ag Gaillimh ansin. Imithe amú ach Shane Walsh anois ag fáil an liathróid. Sé fuair ar ais go Gaillimh na leathshéine ach beidh Ros Comáin sásta go maith má fheiceann siad Shane ansin. Shane amach chomh fada le Gallagher, go leor seilbh na peile faighte ag Gallagher. Seo le Finian Ó Laoi. Finian ag cuimhniú ar tabhairt faoi na postaí, ar ais ag Gallagher. Ros Comáin ag déanamh go maith sin cosaint mhaith ag Cathal Heneghan ansin. Agus Heneghan ag déanamh go maith ag cur brú ar fear na Gaillimhe ach Heneghan anois ar a líne féin, titeann sé. Bhí seans ag Finian anseo chun an seat a thógáil agus rinne sé an rud mícheart. Thug sé an liathróid d'Eoin Gallagher agus bhí sé i bponc nuair a fuair sé an liathróid. Ní raibh mórán le déanta aige le bheith féaráilte agus anois Ros Comáin ag teacht arís. Ba mhaith liom na shots a thógáil anseo mar tá siad ábalta iad a thógáil. Faighte Brú iontach go maith. Iontach. Gaillimh go leor brú agus feicfidh tú, feicfidh tú roinnt de na moltóirí ansin, roghnóirí na Gaillimhe ag cur, ag tabhairt tacaíocht dó ach tá Paul Conroy ag tabhairt faoi na postaí agus, bhuel, bhí sé in ann a dhéanamh sa gcéad leath, Paul Conroy ag fáil cúilín eile agus tá sé le brath, Gary, go bhfuil, b'fhéidir, fuinneamh i leaids na Gaillimhe anseo, go bhfuil siad ag iarraidh an cluiche seo a bhuachtáil ach Paul Conroy le cic álainn arís. Sea, agus tá sé ag lorg na greamú, tá sé ag dul isteach go láidir ag lorg iad agus tá siad thar a bheith sásta a bheith ins an greamú mar seo agus le bheith féaráilte ag an deireadh fuair siad an scór freisin. So fuinneamh suas ag na Gaillimhigh agus ag dul go maith go dtí seo. Ros Comáin dhul chun cinn, McCormack agus athrú eile ag Ros Comáin, 27 ag teacht isteach in áit uimhir 11, 27 sin é. Cian McKeown. Seans anseo ag Ros Comáin go bhfuil siad in ann cúl a aimsiú cad é ní scóráil siad ón leath a bhí an leath ama ann. Fós dul chun cinn. Brian Píosa obair den chéad scoth ó Liam Silke anseo. Stop sé an tosaí anseo agus ansin an liathróid ar ais, Dylan McHugh ag teacht ar ais. I bhfad, i bhfad níos fearr ag na Gaillimhigh go dtí seo. Yeah, gan aon scór fós ag Ros Comáin sa dara leath seo agus Gaillimh ag fáil i bhfad níos fearr. Shane Walsh anois dhul a chos in áit déanta go deas ag Shane leis an preab sin atá chomh aitheanta aige féin. Tá sé trasna fad le Eoin Gallagher, spás ag Gallagher, d'éirigh Gallagher faoi na postaí, d'éirigh sé thimpeall ar fear Ros Comáin ach ní dhearna sé ceachtar den rud sin agus ina chiotóg ar chlé, frustrachas ar Eoin Gallagher agus cén fáth nach mbeadh Gary mar bhí b'fhéidir an iomarca ama aige, d'fhéadfadh sé cúilín éasca a thóigeáil. Ionadaí ag teacht isteach Ros Comáin ansin Cian McKeown. In áit Andrew Glennon, ach seans éasca ansin ag Eoin Gallagher. Sea, bhí sé, but rinne sé an rud ceart. Chuaigh sé isteach sa spás. Seans an-éasca ar fad, but mar a dúirt mé, rinne sé an rud ceart ag dul isteach sa spás. Cad é mar luas ó Shane Walsh anseo? Ar páirc mar seo, ní seans ag aon duine rith leis. Agus ní an chéad uair sa dara leath seo, cúl báire faoi bhrú, Patrick O'Malley, fear atá ag imirt do Chathair na Mart i Maigh Eo, ach, bhuel, Gaillimh cinnte, Gary, cheapfainn go raibh Pádraic Joyce agus a lucht bainistíochta ag caint faoin chic amach seo mar tá sé faoi bhrú agus chuile chic amach sa dara leath seo, tá an cúl báire faoi bhrú ag an réiteoir le cúrsaí ama. Sea, bhí an spás ann arís ag na Ros Comáin but ní raibh aon duine ag rith isteach sa spás. Bhí an brú ar an gcúl báire agus ag an deireadh anseo an liathróid ag dul suas agus beidh na Gaillimhe an-an-an-sásta leis seo agus tá siad ag teacht suas go láidir ach Ros Comáin ag teacht arís ar an ionsaí. Ciarán Lawless ag éalú amach ó chosaint na Gaillimhe agus Lawless ag dul chun cinn chomh fada leis an leath ama ach tá sí fós ag imeacht aige. Enda Smith ag breathnú chun cinn, Enda ciúin sa dara leath seo, imithe isteach sna tosaithe seachas lár páirce. Smith fós ag dul ag imeacht ach amach ón gcúl Timmy agus Sean Fitzgerald, ní fhaigheann sí preabadh isteach sa gcéad leath ach déanta go deas aige. Agus. Níl mórán daoine ag lorg an liathróid ó Ros Comáin mar a bhí siad ins an chéad leath. Anois tá na lads Gaillimhe ag lorg an liathróid agus tá siad an-chompordach ar an liathróid. Déanta go deas ag Tony Gill isteach ag Paul Kelly, Paul Kelly, tógáil am, am aige, Seán ag breathnú air, an bheirt deartháir dar ndóigh, an-chosúil le chéile. Imreoirí iontacha cispheile chomh maith an bheirt acu. Isteach fada ag Rob Finnerty, fear Chnoc na Cathrach, Rob déanamh go deas, isteach fada le Shane Walsh. Shane ar ais ag Rob, Rob thar an trasnán, bhfuil sí thar sin, cúilín álainn foirne Gary agus sin rud a bheas Gaillimh ag breathnú air, tá siad an-sásta. Cúilín eile ag Rob Finnerty, ionadaí teacht isteach anseo go Gaillimh, Cathal Sweeney as Cór na Trá, Cnoc na Cathrach. acu anseo, an liathróid gearr isteach go Shane, an luas atá ag Shane agus ansin an hand pass ar ais agus cad é mar críoch go Robert Finnerty arís, tá sé ag dul go maith. Thar a bheith cruinn go dtí seo. Cathal Sweeney mar sin teacht isteach go Finian Ó Laighin sin as an Spidéal. Cathal Sweeney as Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach mar atá Rob Finnerty. Tá leis b'fhéidir cúl báire Patrick O'Malley anseo. Caithfidh Ros Comáin Gary scór a aimsiú anseo mar tá Gaillimh i bhfad ró-láidir dóibh sa gcéad 10 nóiméad den dara leath. Anthony Cunningham ag iarraidh scór a aimsiú roimh an sos uisce ar a laghad. Yeah, tá siad ag dul go maith. An structúr atá acu ins na cosantaí, tá siad i bhfad níos compordach leis. Agus tá na imreoirí mór do Ros Comáin an-chiúin, Enda Smith mar shampla, agus anois tá, bhuel, anois tá sé ag teacht go láidir. Yeah, Smith ag dul chun cinn, an bheirt acu ag obair as lámh a chéile. Enda Smith tabhairt faoi na postaí, an ceann sin ard, bhfuil sí sách fada? Tá, agus sin freagra iontach, díreach nuair a bhí muid ag cuartú ceannairí do Ros Comáin. Sin Enda Smith, pas láimhe isteach fada le Donie, agus cúilín a bhí ag teastáil, Gary. Yeah, bhí sé ag teastáil agus an bheirt acu le chéile, tá siad an-láidir ar fad. An pas ceart ag an am ceart agus críoch maith. An liathróid faighte ar ais anois ag Ros Comáin go sciobtha ag Colin Walsh. Walsh agus chomh fada le Cian McKeown, uimhir a 27 ar McKeown, uimhir a 28 ar Conor Cox sa dara leath seo. Ceann mór an botún déanta ansin ag fear na Gaillimhe ach an t-ádh leis Liam Silke. Bhí an t-ádh leis anseo agus arís an cinneadh mícheart ag fear Ros Comáin anseo, liathróid fhada ard isteach agus. Tháinig na leaids na Gaillimhe amach láidir leis. Paul Kelly ag dul chun cinn, tabhairt an liathróid chomh fada le Seán Kelly, Seán ag imeacht leis, captaen nua na Gaillimhe, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú, Seán Kelly fós ag imeacht, ó, bhí leathsheans, bhí níos mó ná leathsheans aige, urchar ach thar an trasnán ag Seán Kelly, Seán agus Paul Gary, tá siad ag imirt go maith sa dara leath ach sin seans ar chúl ach an cúilín faighte ag Seán Kelly. An líne a bhí aige anseo, bhí sé cosúil le rugbaí, tháinig sé ar líne diagonal mar seo agus ansin an críoch. Fuair sé cúl den scoth i rith an seachtain agus bhí sé ag lorg an rud céanna a dhéanamh but sásta leis an pointe, luas maith arís ó Seán Kelly. Is is imreoir difriúil é nuair a bíonn sé ag rith mar seo. Fuair sé cúl iontach i gcúrsaí coláiste i rith na seachtaine Seán Kelly ach ag imirt le geansaí na Gaillimhe an tseachtain seo agus é mar scoláire in Ollscoil na hÉireann Gaillimh ach Ros Comáin. 3 chúilín idir na foirne, an cúl sin a fuair Seán Fitzgerald sa gcéad leath ach beidh siad ag cuartú scór eile ach na hionadaithe ag teacht isteach go tiubh Caoineadh Sa tsraith FBD, i gCorn FBD, is féidir leat an méid. Sin ceacht do Seán Fitzgerald anseo. Ag an leibhéal seo, níl tú ábalta a bheith ag dul mar seo do gach liathróid. Bhí Donie Smith an-ghlic, chuir sé a chorp ins an áit cheart chun an calaois a bhuachaint anseo. Le cúnamh Dé, beidh Seán ag foghlaim na ceachtanna seo now tríd an sraith mar tá sé ag dul go maith go dtí seo agus cúl aige freisin ó uimhir 3. Sin rud maith agus tá sé ag dul go maith go dtí seo. Ben O'Carroll mar sin, ag teacht isteach in áit Cathal Heneghan. Bhí sé ag imirt faoi 20 le Ros Comáin anuraidh agus luas maith aige agus tá sé ábalta na cúlanna a fháil freisin. Tá sé dainséarach, le cúnamh Dé beidh ábalta, beidh siad ábalta é a choimeád ciúin. Donie Smith ar líne 45, 6 1 Donie trasna ceann dainséarach an ceann seo faighte Keith Doyle. Doyle, tabharfaidh sé sin faoi na postaí, leathbhlocáilte an t-am sin. Conor Flaherty in ann a choinneáil istigh. Ní gá dhó. An réiteoir, cheap mé féin gur cic 45 ann agus cic 45 atá tugtha ag an réiteoir. Agus arís, b'fhéidir, ní hin an cinneadh is fearr, Gary, san áit sin, tabhairt faoi na postaí nuair nach bhfuil tú ag fáil cúpla scór sa gcéad leath, socrú síos an pas ceart b'fhéidir a phiocadh. Yeah, agus níl siad ag piocadh amach an pas ceart anois, Ros Comáin. Nó b'fhéidir. Níl mórán spás ann freisin. Tá struchtúr nua ag na Gaillimhe, tá an duine atá ag obair síos anseo, tá Dylan McHugh ag obair mar an cosantóir bhreise anois agus tá sé ag caint is ag caint is ag caint agus tá gach duine sásta nuair a bhíonn sé ag caint, tá siad ag éisteacht agus tá siad i bhfad níos compordach mar a bhí siad insa chéad leath. Tom Ó Culhane ag teacht anseo síos an taobh líne, uimhir a 25, sea, agus an cic 45. Cic 45 imithe thar an trasnán ag Patrick O'Malley, an cúl báire, agus cúilín deas aige, ionadaí teacht isteach do Ghaillimh mar bhí Gary Ron sin Eoin Gallagher, eisean ag fágáil na páirce agus uimhir a 25 Tom Ó Culhane as Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach, mar sin triúr as Bóthar na Trá anois istigh ar fhoireann na Gaillimhe. Beidh Eoin Gallagher sásta leis an lá atá aige anocht. Rinne sé sár-jab agus gan pointe but sár-jab. Paddy Kelly déanta go maith, ní den chéad uair déanta go maith aige cuid de na ciceanna amach sin. Sin rud beag, Gary, atá feicthe le Gaillimh. Kelly ag tíocht amach do na ciceanna amach agus flicks beag deas aige ag cruthú spás do na leaids eile. An-ghlic ar fad, is imreoir an-ghlic é agus tá sé ag dul go maith inniu agus thug sé an pas deas do Sean Fitzgerald leis an gcúl agus arís tá Gaillimh ag teacht anseo. Seán eile, Seán Kelly ag dul chun cinn. Cic saor gnóite ag Seán Kelly agus níl 'fhios a'm an raibh réiteoir ag dul leat ar aghaidh i riail na buntáiste, ní dóigh liom go bhfuil. Tá sé ag brú suas in aghaidh a fhear agus tá sé go maith le Gaillimh mar nuair a bhíonn sé suas mar seo tá sé an-an-dainséarach ar fad leis na rith atá sé ábalta a dhéanamh. Tá sé suimiúil freisin, tá Dylan McHugh isteach sa lár anois agus tá cead ag Seán a bheith ag dul suas an pháirc. Tá sé thar a bheith dainséarach nuair a bhíonn sé seo. Tá sé ar Enda Smith agus nuair a bhíonn Enda Smith ag titim siar tá seans ag Seán a bheith ag dul chun tosaigh. Yeah, Colin Walsh ag déanamh an feall ansin ar Seán Kelly ach seans anseo ag Shane Walsh. Chéad chúilín aimsithe do Shane Walsh, iar-chaptaen na Gaillimhe dar ndóigh, an bhliain seo caite. Seán Kelly istigh ina chaptaen i mbliana ach beidh lucht leanta na Gaillimhe ag súil go mbeidh bliain maith ag Shane Walsh. Ceann éasca go maith, cheapfá, do fear ina chumas agus é sin thar an trasnán. Leis an deasóg, é sin imithe thar an trasnán agus an bhearna sin go chúl idir na foirne arís, ionadaí teacht isteach anseo do Ros Comáin arís, sé Thomas O'Rourke teacht isteach agus uimhir a 21 ar a dhroim agus uimhir a 12 Diarmuid McGann ag teacht isteach agus bhuel tá na hionadaí ag teacht isteach, 26 ag an dá fhoireann agus is féidir leo an méid sin a úsáid sa gcomórtas seo. Cúl báire Ros Comáin sin Patrick O'Malley, ceann mór millteach amach go lár na páirce, beirt triúr ag dul suas, Seán Kelly O'Rourke tá faighte anseo ag Eddie Nolan, Eddie Nolan chun cinn, pas láimhe cliste isteach fad leis an t-ionadaí, uimhir a 24 ar a dhroim. Sin Ben O'Connell. Ben ag casadh, ar ais ag Smith, seans anseo ag Ros Comáin ach greamú álainn déanta ansin ag Matthew Tierney agus an liathróid faighte ar ais ag Gaillimh agus. Sin obair iontach ó na Gaillimhe. Bhí sí trína chéile roimh an cic amach agus ansin bhí gach duine ag dul ar ais go dtí an D agus rinne siad sár-job leis an cosaint. Stop sí Enda Smith agus ag an deireadh chuaigh Matthew Tierney síos ar an liathróid agus fuair sé cic amach agus píosa cosaint den scoth. Patrick Kelly mar sin agus an liathróid aige do Ghaillimh. Fear a ghnóthaigh Craobh an Chontae leis na Creagáin Maigh Locha i mbliana. Déanta go deas ag Kelly, ar ais ag Paul Conroy, lár na páirce. Paul, is breá leis an cic difriúil sin. An punt kick ceart. Tá sé an-difriúil, Gary, nach bhfuil? Ní bhfeiceann tú mórán imreoirí eile ag déanamh an stíl sin atá ag Paul Conroy ó Yeah, tá sé an-nádúrtha aige, tá sé ábalta é a dhéanamh le bheith féaráilte le gach rud. Tá sé an-nádúrtha mar seo, is peileadóir den scoth é. But tá sé ábalta an spás a bhaint amach freisin agus tá an spás ann ag an bpáirc seo nuair a bhíonn tú ag féachaint suas. Tony Gill amach chomh fada lena chomrádaí as Cora Finne, sin é Dylan McHugh, Dylan McHugh, tá fear taobh istigh aige, sin é Paul Kelly, Paul Kelly a dhul isteach, bhfuil sé in ann cúilín a aimsiú anseo, ba cheart go mbeadh, Paul Kelly go cruinn thar an trasnán, cúilín áite, níl sé sin imithe ar dheis, mar cheap lucht tacaíochta na Gaillimhe an taobh seo. Beidh ag an deireadh, but mar a dúirt mé, tá a lán spás ann. Leis an seans sin a chur amú mar sin féin, Gary. Sea, sea, sin, sin dochreidte le, le imreoir cosúil le Paul, bhí sé an-éasca ar fad, but tá an spás ann agus tá na Gaillimhigh ag úsáid an spás anois now, tá sé ag lorg na, na kick passanna mar seo. So, ní bheidh siad sásta leis an gcríoch, but leis an imirt go dtí seo, bhí sé go maith. Kieran Lawless le seilbh na peile do Ros Comáin, éiríonn leo an ceann sin a aimsiú ach botún déanta agus í faighte ar ais ag Rob Finnerty. Rob Finnerty ag dul chun cinn, tá fear taobh istigh dhó, sin é Paul Conroy. Paul, éiríonn leis í a phiocadh suas agus an feall faighte ansin agus, bhuel. Fuair sé slap ag an deireadh anseo. Fuair sé buille ag an deireadh cinnte, Gerry. Ní bheidh Robert Finnerty sásta leis an pas ag an deireadh anseo. Ní raibh sé cruinn, ní raibh sé tapa, ní raibh sé go dtí an áit ceart. Má bhí sé go dtí an áit cheart, b'fhéidir go raibh cúl anseo le na Gaillimhe. Mar a dúirt mé, féach ar seo, thug sé seans don cosantóir teacht isteach uimhir 4 anseo. Rinne sé, rinne sé botún ag an deireadh anseo, but gan dabht beidh Paul ceart go leor, but droch pas, droch pas idir na cosantóirí anseo. Agus lucht cóir leighis na Gaillimhe tagtha isteach ansin. Ceapaim go mbeidh Paul ceart go leor. Uimhir 2, Eddie Nolan, eisean ag fágáil páirc na himeartha anseo agus Brian Durwin ag teacht isteach. do Ros Comáin chomh maith ach Paul Conroy a fuair cúilín sa gcéad leath agus cúilín sa dara leath ach Brian Durwin ansin teacht isteach in áit Eddie Nolan, uimhir a 20 ar a dhroim, eisean teacht isteach sna tosaithe anseo agus Shane Walsh fáil faoi réir leis an cúilín seo. aimsiú do Ghaillimh má tá sé in ann. Cic saor beagnach san áit céanna a bhí sé cúpla nóiméad ó shin. Shane ag tógáil staidéir agus Shane go cruinn thar an trasnán agus an bhearna sin de cheithre chúilín acu agus an sos uisce sa dara leath. Beidh sé sásta, beidh Pádraic Joyce i bhfad níos sásta Gary nuair a chuimhníos muid céard a bhí ann ag leath ama, Gaillimh anois ar ais chun cinn agus iad ag imirt le fuinneamh. Yeah, ag obair le fuinneamh agus bhí ocras orthu ar feadh gach rud anseo ins an cushion agus ag ag lorg an rud ceart a dhéanamh leis an liathróid nuair a bhíonn sé ag dul chun cinn freisin. Lena hionsaithe freisin, bhí siad i bhfad, i bhfad níos tapúla agus bhí gach duine le chéile. Bhí siad go soiléir. Ó thaobh na ciceanna amach in aghaidh Ros Comáin, ní raibh mórán spás ann do na leaids i lár na páirce agus bhí siad ag brú suas agus tá siad i bhfad níos sásta leis seo. Le Ros Comáin ansin, Gary labhair muid faoi Ros Comáin ach ar an Domhnach dar ndóigh tá craobh chlub AIB na gclub ar ais agus cluichí iontach againn beo ag 1 a chlog, na Stancaigh as Ciarraí i gcoinne na Barrs as Contae Chorcaí agus ina dhiaidh sin ag fiche chun ceathair tá Cill Chua an Dún in aghaidh Doire Ó gCornala as Fear Manach agus na cluichí sin beo dar ndóigh ar TG4. Ach Gary, Gaillimh sásta, Ros Comáin ar an taobh eile, deacrachtaí acu sa dara chuid, sa gcéad chuid den dara leath sin. Céard a bheas Anthony Cunningham ag cuartú ón fhoireann anois sa dara leath den dara leath? Bhí siad ábalta an spás a fháil go héasca ins an chéad leath nuair a bhíonn Enda Smith agus na lads mar seo ar an liathróid. Bhí siad ábalta an liathróid a chur isteach go cruinn freisin. Níl Enda ar an liathróid go mórán ins an chéad píosa seo roimh an sos uisce agus ní raibh Donie Smith ar an liathróid tar éis sin, ní raibh Cox ar an liathróid ar chor ar bith. So sin an fadhb atá acu, tá siad ag lorg na himreoirí móra teacht isteach ins an cluiche go dtí seo. Anthony Cunningham ag caint leis na himreoirí ansin. Go leor leaids óga ag an dá fhoireann seo, Gary. Cé chomh tábhachtach atá na comórtais seo do na fir óga seo? Tá 'fhios a'm go bhfuil go leor acu ag imirt chuige i rith na seachtaine ach go bhfuil siad ag fáil taithí ag imirt in aghaidh contaeacha eile ag caighdeán maith. Sea, tá a lán obair déanta acu gan dabht ar an pháirc traenála but bíonn siad ag lorg na cluichí. Sin, sin an áit a bhíonn tú, bíonn siad ag foghlaim na ceachtanna is tábhachtach dóibh. Bíonn siad ag lorg taispeántas a thabhairt don bhainisteoir freisin agus le cúnamh Dé beidh siad ábalta linn b'fhéidir cluiche nó dhó a imirt ins an sraith. Tá sé an-an-tábhachtach. Gan dabht tá sé fós mí Eanáir agus tá siad ag obair go crua ar an ar an páirc traenála but tá siad ag lorg nóiméadaí os comhair an an bainisteoir chun taispeántas a thabhairt dó. Yeah, lads na Gaillimhe ar fad ag caint le chéile ansin agus. Sin Dylan Kenny, an mbeidh sé ag teacht isteach? B'fhéidir go bhfuil sé. Níl sé tagtha isteach go fóill, é féin agus Cian O'Neill ansin ag seasamh in aice le chéile ach is gearr go mbeidh Dylan Kenny ag teacht isteach fear as Cora Finne, Gary agus na leaids óga atá ag Cora Finne, leithéid Tony Gill tagtha isteach, Dylan McHugh, Liam Silke ag imirt go maith, i bhfad níos mó taithí ag Liam Silke ach Dylan McHugh agus Tony Gill ag imirt go maith. An-chompordach síos anseo, tá siad ag déanamh a jab féin, sin an rud is tábhachtach ag an leibhéal seo. Liathróid fhada ag teacht isteach, an mbeidh siad ábalta. Dorn curtha ansin ag Enda Smith ach é léite ansin ag Dylan McHugh a bhí ag caint anois tá Gaillimh ag dul ar frith-ionsaí, Shane Walsh ag breathnú chun cinn. Shane ag breathnú taobh amháin, leathchuimhniú ar an pas láimhe, ní thugann sé fós a dhul ag imeacht tá Shane Walsh, fear taobh leis agus sin ionadaí na Gaillimhe tagtha isteach, déanta go deas ag Gaillimh ansin, fós ag imeacht, Cathal Sweeney. Casann Cathal ar ais fad le Paul Conroy, Paul Conroy in ann cúilín álainn lena chiotóg, tá go deimhin agus cúilín álainn, ceann le ciumhais na bróige, ceann leis an deasóg, ceann leis an gciotóg, 3 cinn iontach faighte ag Paul Conroy agus ar ais mar a bhí sé anuraidh le 2 bhliain, Gerry, tá sé ag imirt peil den scoth. Yeah, tá sé an-éasca le Paul nuair a bíonn sé os comhair an cúil mar seo. Cúpla ceann ar ar an taobh dheis agus anois ceann ar an taobh clé. Tá sé ag brú suas freisin, tá sé suas an pháirc anois agus an-chompordach suas anseo. Tá sé sa chúinne actually uimhir 15 anseo agus an brú atá ag teacht ar na ciceanna amach Ros Comáin, níl siad ábalta aon rud a dhéanamh ceart anois agus tá na Gaillimhigh ag teacht go láidir arís. Faighte ar ais ag Paul Conroy anseo, Dylan Canny tagtha isteach in áit Robert Finnerty agus go leor de na himreoirí ag teacht isteach don dá fhoireann. Ach Gaillimh i bhfad níos fearr ná Ros Comáin sa dara leath seo. Coinneoidh seilbh na peile. Kelly amach fad le McHugh. McHugh agus spás anseo ag Matthew Tierney. Tierney breathnú chun cinn. Cúpla solo beag deas ach cosaint mhaith déanta ag an gcosantóir ansin agus Gaillimh sásta seilbh na peile a choinneáil anseo ar ais ag Seán Kelly. Beidh sé ag crochadh an chéad chorn do Ghaillimh. Tá sé i bhfad níos éasca na Gaillimhigh anois mar tá siad chun cinn, tá siad ábalta na rudaí seo a dhéanamh, tá siad ag lorg spásanna a bhaint amach leis an liathróid agus tá gach duine ag obair gan an liathróid freisin. Tá siad ag obair chun an spás a úsáid agus chun an spás a chruthú do gach duine eile. Agus tá Shane i lár gach rud agus Conroy freisin. Gaillimh fós ag dul chun cinn. Johnny Heaney leis an liathróid. Agus an bhfuil Stoke a chéad gheansaí uimhir 7 an dara ceann faighte aige, an liathróid faighte ar ais aige, Paul Kelly ag déanamh iarracht rith cliste a dhéanamh ach Johnny Heaney leis an stíl deas simplí sin aige agus cúilín deas eile ag Johnny Heaney. Is breá leis dul chun cinn. Bhí mí-ádh leis sa gcéad leath nuair a bhuail sé i mBaile Trasna ach sin cúilín deas agus agus is dóigh go raibh Gaillimh ag cruthú fadhbanna ansin go Ros Comáin. Sea, na líne a bhí siad ag rith anseo, bhí siad ag obair go maith, bhí siad ag ag just just ag obair le chéile agus an comhimirt anseo, bhí sé dochreidte ar fad ag an deireadh anseo, bhí sé an-chompordach ar an liathróid óna taobh clé thar an trasnán agus. le bheith féaráilte Dan Heaney, bhí sé san áit ceart cúpla am ins an chéad uair but ní bhfuair sé an liathróid ach ag an am seo fuair sé an pas ceart agus cad é mar chríoch anseo. Cathal Kenny tagtha isteach in áit Kieran Lawless go Ros Comáin. Go leor leor ionadaí teacht isteach mar a bheadh súil an t-am seo den bhliain. Cic amach gearr déanta ansin agus í faighte ag Brian Derwin go Ros Comáin. Caithfidh Ros Comáin b'fhéidir scór a aimsiú go sciobthaí má tá seans acu b'fhéidir theacht ar ais sa gcluiche seo. Ach is dóigh ní hé an cloch is mó ar phaidrín ceachtar de na bainisteoirí an cluiche a ghnóthachtáil ach taispeántas. Tá Gaillimh tar taispeántas i bhfad níos fearr sa gcéad sa dara leath seo ná a bhí siad sa gcéad leath. An pheil ar ais ag Ros Comáin. Shane Walsh ag iarraidh brú a chur air. Na rudaí a bhí na Gaillimhigh ag déanamh sa chéad leath leis an hop agus agus an solo anseo, tá na lads in Ros Comáin ag déanamh é anois agus tá rudaí i bhfad níos mall. Tá gach rud ag dul go dtí an talamh. Tá, níl siad ábalta an kick pass ag dul isteach agus tá sórt frustrachas ag teacht isteach san imirt freisin. Níl siad sásta an rud éasca a dhéanamh leis an liathróid, tá siad ag lorg rudaí difriúla a dhéanamh anseo agus cad é mar bloc anseo, iontach ar fad. Matthew Tierney arís, cosaint den scoth. Déanta go maith agus leathsheans í faighte ar ais anseo ag Ros Comáin, Donie Smith ag fáil ar ais chomh fada le Cian McKeown, Cian McKeown ar ais isteach ag Enda Smith, bhfuil Enda Smith in ann cúl a aimsiú? Tá! Agus bhí muid ag rá gur theastaigh cúl ó Ros Comáin, botún i measc cúlaithe na Gaillimhe agus Enda Smith, ní féidir seans a thabhairt Enda Smith mar sin, Gary, mar tá sé chun í a fháil san eangach. Botún sa lár anseo leis an handpass agus ag an deireadh an fear ceart agus an am ceart le haghaidh lads Ros Comáin agus cad é mar chríoch ó Enda Smith. Tá sé sin déanta aige tríd na bliana agus tá Ros Comáin ar ais ins an chluiche. Angus Lyons ag teacht isteach go Dylan Ruane agus níl 's a'm cé méid ionadaí atá tagtha isteach anseo go Ros Comáin ach tá go leor tagtha isteach ag ar ais sa gcluiche. Cúl a bhí ag teastáil uathu, Anthony Cunningham i bhfad níos sásta anois théis an cúl sin greamú láidir déanta ansin ag Tony Gill agus é sásta leis féin an Yeah, yeah, agus tá sé ag dul suas an páirc freisin. Cad é mar greamú iontach ar fad ó Tony Gill. Seán Kelly anois dul chun cinn go Gaillimh, uimhir 6 ar a dhroim ach dul chun cinn go sciobthaí Paul Conroy taobh eile den pháirc, seans anseo ag Gaillimh b'fhéidir scór a aimsiú théis an cúilín sin, an cúl sin a fháil ag Ros Comáin ar ais ag Seán Kelly. Kelly ag Conroy, Conroy ag tabhairt faoi na postaí an ceann sin, bhfuil sé cruinn, bhí sé an-ghar go barr an dome anseo ach í briste i mbéal an chúil, botún déanta ag an gcúl báire, bhfuil cúl anseo ag Gaillimh, ó sábháil iontach déanta istigh ansin, bhí fear na Gaillimhe an t-am sin, sin Dylan Canny ag iarraidh lámh a chur leis ach feicfidh muid anseo Gary. Ag an deireadh, mí-ádh aige, bhí sé san áit ceart, rinne sé an rud ceart agus raibh sé ar an talamh, nílim ró-chinnte go raibh sé but bhí an t-ádh leis an gcúl báire, sin an dara ceann a chuaigh isteach go ard agus ní raibh sé ábalta. Le bheith féaráilte Gary go na cúl, bhí an liathróid ard anseo, an liathróid bán agus an díon bán, b'fhéidir nach bhfuil sé chomh éasca sin nuair i gcomparáid nuair a bhíonn tú taobh amuigh go bhfeiceann tú an liathróid. Sin an rud ait leis an dome, nuair a bhíonn sé san aer, san aer mar seo, liathróid bán le tíleáil bán, níl sé éasca. Coiscéimeanna ag fear Ros Comáin anseo agus an liathróid ar ais don leaids na Gaillimhe. Kieran Sugrue teacht isteach in áit Donie Smith. Beidh siad ag lorg just rudaí simplí a dhéanamh anois leis an liathróid agus an liathróid a choimeád. Gan dabht bíonn siad ag lorg an luas a chur isteach sa chluiche ag an am ceart but anois just sort of shocraigh síos agus just ag déanamh na rudaí ceart ag an am ceart arís. Patrick Kelly atá fágtha leoga seilbh na peile an taobh seo den pháirc. Agus Patrick a dhul chun cinn, siar a théann sé ag Seán Kelly. Tá Seán Kelly chuile áit anseo sa dara leath agus a dhul chun cinn. Is Goirín, níl Ros Comáin in ann coinneáil leis. Seán Kelly a dhul chun cinn, fear na Gaeltachta, fear Mhaigh Cuilinn. Ach coinníonn sé an tseilbh go deas, Gaillimh agus amach le Dylan Canny. Dylan ar ais ag Patrick Kelly. Ba bhreá le Patrick Kelly cheapfainn scór a aimsiú. Tom O'Callaghan tagtha isteach, na hionadaí ag teacht isteach, níl an méid sin tagtha isteach go Gaillimh is atá go Ros Comáin. Ach seo Matthew Tierney, cúilín deas faighte aige ó chic 45 ach Gaillimh sásta an tseilbh seo a choinneáil agus í faighte ag Shane Walsh ar an líne 45. Tá seilbh an-chuid tábhachtach anois ag déanamh an rud ceart ag an am ceart ins an áit ceart. Mar seo, sin sort, sin botún agus níl cead ag aon duine an botún seo a dhéanamh ag an leibhéal seo. Tá siad chun cinn le 3 pointe, just tá pointe amháin eile ag teastáil, pointe éasca. But tá am acu agus tá siad compordach ar an liathróid so níl aon brú orthu, just ag déanamh an rud ceart ag an am ceart, sin an rud is tábhachtach anois. An liathróid ar ais ag Seán Kelly mar a bhí sé ag tús an ionsaí seo. Gaillimh fós ag iarraidh dul chun cinn, Cathal Sweeney briseadh tríd, fear láidir, óg, Cathal Sweeney an ceann sin thar an trasnán, sin cúilín álainn ag fear óg Bóthar na Trá, Cnoc na Cathrach agus Cathal Sweeney beidh sé sásta sin, fear a d'imir faoi aois le Gaillimh, a ghnóthaigh Craobh na hÉireann faoi 20 agus ionadaí eile ag teacht isteach Ros Comáin ach cúilín deas. Bhí muinín suas agus tá luas ag an fear seo agus tá i bhfad níos láidre mar a bhí sé anuraidh. Fuair sé an seans tríd an lár le cos clé thar an trasnán, scór den scoth agus bhí sé i lár cúpla rud gach maith go dtí seo nuair a tháinig sé isteach. Arís tá siad ag brú suas agus níl mórán spás ann. Tá na leaids os comhair, tá leaids na Gaillimhe os comhair gach rud anseo agus tá b'fhéidir cic fhada ag teacht. Níl. Uimhir 25 mar sin Adam McDermott tagtha isteach in áit Enda Smith agus uimhir 17 Evan McGrath tagtha isteach in áit Colin Walsh. Go leor imreoirí tagtha isteach nua anseo go Ros Comáin ach cic amach ansin ag Patrick O'Malley. Agus feicfidh muid Ciarán Molloy as Cora Finne ag teacht isteach mar ionadaí ag Gaillimh i gceann soicind. Ach Ros Comáin atá ar an ionsaí, cheithre chúilín idir na foirne. Arís, an-jab déanta ag Tony Gill anseo. Tá sé ag imirt go maith go dtí seo. Tá a lán leaids taobh thiar den liathróid ag na Gaillimhe agus tá sé ag déanamh an rud ceart. Brú láidir déanta ag Tony Gill ansin, is cic saor a bheas ann. Chuaigh sé isteach go crua, an rud mícheart a dhéanamh agus anois tá Ciarán ag teacht isteach, uimhir a 20 ar a dhroim agus beidh sé ag lorg taispeántas a thabhairt don bhainisteoir freisin. Ciarán Molloy ag teacht isteach in áit Seán Kelly don Seán a bhí ag imirt Dé Céadaoin mar a bhí Rob Finnerty ag imirt Dé Céadaoin chomh maith agus iad sin ag fágáil na páirce, roinnt de na leaids ar an dá fhoireann ach seo seans, scór tábhachtach ag teastáil do Ros Comáin. Agus Conor Cox a bhí ciúin sa dara leath, an ceann sin, ní an ceann sin cruinn ar chlé agus Ó Foraoil, chéad Sin an chéad seans a bhí ag Conor Cox go dtí leath ama. Sár jab déanta ag Liam Silke ar Conor Cox. Now, le bheith féaráilte, níl mórán liathróid ag dul isteach mar bhí gach duine eile i lár na páirce agus na tosaithe ag déanamh sár jab freisin. Ach cad é mar chluiche ag Seán Kelly seo, an captaen nua, sár jab déanta aige i rith an seachtain agus sár jab déanta aige arís inniu. Imreoir den scoth. An-bhródúil i gCumann Mhaigh Cuilinn dar ndóigh Craobh an Chontae na bliana seo caite. Caiglán Maigh Locha a ghnóthaigh 21, Maigh Cuilinn 20, 20 ach Seán Ó Ceallaigh, Seán Kelly mar chaiptín ar fhoireann na Gaillimhe, an fear deireanach as an taobh sin tíre a bhí mar chaiptín, cheapfainn, ná Gary Fahy, 2001, nach raibh sé ina chaptaen. Agus, bhuel, chríochnaigh sé sin go maith do Ghaillimh an bhliain sin. Sin rud maith, gan dabht. Ros Comáin ag dul ar an ionsaí, Ultan Harney, Ultan ciúin, ag dul chun tosaigh sa gcluiche seo, ag imirt go maith. Níl mórán liathróid aige, níl mórán seans mar tá a lán brú ag na cosantóirí anseo. Tá sé ag obair i lár na páirce anois. Níl fhios a'm cén fáth but tá sé amach anseo. B'fhéidir go mbeidh sé ábalta an liathróid a iompar isteach go dtí na tosaithe. O'Rourke ar ais, na hionadaithe ar fad ag Ros Comáin, Keith Doyle a théann ann agus go leor acu. Ag iarraidh seilbh na peile a choinneáil, botún déanta ag Ros Comáin ansin agus ní féidir leat an liathróid sin a phreabadh. Patrick Kelly uair amháin eile ag fáil an liathróid ar ais agus Johnny Heaney anois ag dul ar chos in airde ar ais ag Paul Kelly. Paul faoi bhrú, greamú ard déanta ar Paul ach ní raibh an feall ann. Heaney ag dul síos ar an liathróid agus sin greamú láidir ag Ultan Harney ansin. Ana-ghlic ag Johnny Heaney, bhí sé, bhí fhios aige go raibh daoine ag teacht agus chuaigh síos. Ultan Harney, cúpla focal ag John Divilly agus Pádraig Joyce leis ansin, Gary. Tá sé timpeall air anseo. Bhí fhios ag Ultan cad atá sé ag déanamh freisin nuair a chuaigh sé isteach go láidir anseo but sár jab déanta ag Johnny ag anseo an liathróid a bhuachaint. Sin an rud a bhí ag teastáil anseo agus jab déanta aige. Ceann, b'fhéidir, seafóideach, Máirín, bhí Heaney ag dul síos ar an liathróid ach. Frustrachas, b'fhéidir, frustrachas. Bhí seans acu an pas ceart a dhéanamh anseo, ní raibh sé cruinn, chuaigh sé ar an talamh agus ag an leibhéal seo, aon liathróid a bíonn sé ar an talamh, níl seans ar bith agat é a bhaint ar ais. Gan dabht, cailleann tú an liathróid seo. Suas arís agus ar ais sa chluiche le Johnny agus sár jab déanta aige. Liathróid ina lámh ag Shane Walsh agus beidh na Gaillimhigh ag lorg a lán rudaí ó Shane ins an dara leath anseo. Cárta buí faighte ag Patrick Kelly na Gaillimhe ach is Ultan Harney a chuir isteach an greamú sin ach an liathróid faighte ag Tom O'Callaghan anseo. Tom agus amach fada le Matthew Tierney agus Paul Kelly ag imirt go maith. Ach 7 nóiméad nó mar sin fágtha agus beidh Gaillimh ag iarraidh cúpla scór a aimsiú. Ros Comáin, níor thóg Gary, níor thóg Ros Comáin ar an gcúl sin a fuair siad. Níl aon, thug sé beagáinín momentum dhóibh ach nuair a fuair Gaillimh an chéad scór eile saghas bhris sé sin an momentum. Tháinig an cúl sórt as, as botún ó na Gaillimhe. Ní raibh sé imirt maith ó Ros Comáin agus níl siad ábalta cúpla rud a chur le chéile mar atá na Gaillimhigh ag déanamh anois. Tá leaids ag déanamh na rudaí ceart ag an am ceart, gan solo, gan hop agus tá siad ag déanamh rudaí just atá ceart ag an nóiméad sin. Pointe amháin eile ag na Gaillimhe agus beidh siad i bhfad, i bhfad níos compordach ins an chluiche. Níl an brú ag teacht ó Ros Comáin freisin, tá siad sásta a bheith taobh thiar den liathróid. Ins an chéad leath bhí siad ag teacht amach ag lorg an liathróid a bhaint amach, anois tá siad taobh thiar den liathróid agus tá spás ann chun rith. Ó, réiteoir síos! Sin ceann, an réiteoir. Tá chuile, tá chuile rud ag tarlú anseo sa Dome anseo tráthnóna ach an bhfuil cúilín sin ag Gaillimh? Tá cúilín ag Gaillimh. Cé seo? Cathal Sweeney arís. Cathal Sweeney arís ag Gary agus cúilín deas imeartha aige. Thosaigh sé anseo le Liam Silke agus bhí an réiteoir ina lár chomh maith. Go bhfeicfidh muid níl 's a'm cárta dubh é sin don réiteoir Gary. Sea, b'fhéidir gan dabht. Gan an liathróid. Ceann fada anseo, seans ag Ros Comáin anseo. Á, níl aon. Conor Cox ansin. Ó, Conor Cox, bhí sé ag dul suas ar an liathróid. Nílim ró-chinnte go raibh marc ann mar níor chuir sé suas a lámh. Sár-jab déanta ag Liam i mo thuairimse. Le haghaidh marc, tá tú in ann do lámh a chur suas agus marc a ghlaoch amach. Níor chuala mé aon rud. Ar chuala ar chuala tú aon rud? Níor chuala mise, tá go leor gleo anseo. No, agus ní raibh calaois ann freisin, so b'fhéidir ró-thapa ag an réiteoir. B'fhéidir, bhuel, b'fhéidir gur feall seachas aon rud eile ach an cic saor faighte ag Conor Cox. Ionadaí eile tagtha isteach anseo, Jack Glynn isteach in áit Paul Kelly agus na himreoirí ar fad beagnach ag imirt don dá fhoireann anseo. Ní bheidh sé i bhfad go mbeidh an tsraith, Jack Glynn teacht isteach in áit Paul Kelly. Ach scór a bhí ag teastáil ó Ros Comáin, cheithre chúilín. Agus an ceann sciobtha tógtha ag Conor Cox ansin, Conor Cox ag tógáil an chic saor sin, uimhir a 28 ar a dhroim mar gur stróc uimhir 15. Patrick Kelly amach anseo arís. Gach cic out ins an dara leath amach go dtí an fear seo agus le bheith féaráilte rinne sé jab amach go dtí seo. Tá sé i bhfad níos airde ná an fear atá ag marcáil é anois agus cic amach iontach go dtí Liam Silke. Tá, tá an iomarca imreoirí cheapfainn ag Gaillimh. Paul Kelly ní raibh sé cinnte go raibh sé ag teacht amach, mar sin caithfear an cic amach a thógáil arís. Jab maith déanta ag Paul i lár na páirce agus ag imirt go maith. Conor Flaherty an cic amach b'fhéidir níos fearr ansin ag sa dara leath Gary. Yeah, i bhfad níos compordach. Níl mórán obair aige go dtí seo ach an rud a rinne sé bhí sé go maith. Conor Flaherty ceann fada an t-am sin. Bhfuil sé faighte ag Patrick Kelly an taobh eile. Beirt acu ag bualadh faoi chéile agus Ultan Harney an t-am sin go féaráilte. Cic ag Ros Comáin. Ros Comáin níl ann ach cheithre chúilín agus má tá seans acu b'fhéidir theacht ar ais ach go leor de na hionadaithe teacht isteach ar an dá fhoireann. Seans anseo ag Thomas O'Rourke. Thomas agus spás amach roimhe. Fear taobh leis an uimhir 17, sin Evan McGrath. McGrath ar pas ansin, beirt leaids na Gaillimhe. Bualadh faoi chéile agus. An t-ádh ansin cheapfainn le Dylan Canny, fuair sé, thug sé buille láidir ansin. Tá sé i dtrioblóid anseo leis an ghlúin. Leis an gcúl yeah, agus sin Stinger mar a deireann siad ins an rugbaí b'fhéidir. Níl sé sin an-deas ach, bhuel, leanann an imirt, tá sé ceart go leor cheapfainn. Tá sé suas le féaráilte, fair play Dylan, fair play, maith thú. B'fhéidir Tá sé ag obair, tá sé fós ag obair, maith an fear. B'fhéidir mar sé níos fearr a dhul síos mar gheobhann sé buille eile agus an lámh sin trom aige. Ach Ros Comáin fós ag imeacht leo agus ag iarraidh b'fhéidir cúl a aimsiú ar ghlas siad ach fós ag imeacht anois agus seans anseo ag Ros Comáin an cúilín a aimsiú faighte an t-am seo Cathal Kenny, Cathal Kenny isteach fada an t-am sin le Kieran Sugrue, Kieran Sugrue thar an trasnán ach leis an thar an trasnán trí chúilín dhéanach cúl anois ann agus Kieran Sugrue ach an fear atá fós gortaithe agus sé Dylan Kenny atá fós gortaithe, dochtúir agus an physio ag teacht isteach agus an ceann sin tinn, greamú láidir, feiceann tú chomh maith an dó nó an fuil atá ar a ghlúin, Gary, bhí an caint sin sa gcéad leath. Tá sé gach duine, gach duine a thit sé anseo. Sé cheapfainn Kieran Molloy. Bhuail sé Kieran actually agus. Beirt sa gclub céanna. Yeah, yeah. Drochghreamú anseo, le cúnamh Dé beidh sé ceart go leor. A lán obair déanta aige i rith an Nollaig chun a bheith anseo ag imirt le Gaillimh agus le cúnamh Dé beidh sé ceart go leor. Agus is fear láidir é Kieran Molloy freisin le buille a thógáil. Fear mór láidir ag teacht le luas mar seo. Conor Flaherty mar sin. Tá cic amach ag teastáil ó na Gaillimh anois. Níl ach 3 pointe idir an foirne. Tá cúpla nóiméad fágtha agus ba mhaith le Gaillimh pointe nó dhó eile a fháil chun an cluiche a dhúnadh síos. Yeah, imreoir eile as Gaillimh ag teacht isteach. Sin é uimhir 1 Liam Costello as Baile Mhuilinn, eisean ag fáil faoi réir. Fear eile le luas. Teacht isteach in áit Dylan Kenny, mar a deir tú. Beidh Dylan ag iarraidh b'fhéidir theacht ar ais ach má tá gortú chor ar bith lena ghualainn beidh sé ag iarraidh an lucht bainistíochta ag iarraidh comhairle a chur air agus. Tá cluster ag na Gaillimhe i lár na páirce anseo agus tá siad ag lorg spás a thabhairt ar an taobhlíne ar an dhá thaobh. An mbeidh Conor ábalta nó an spás seo a phiocadh amach le duine amháin? Bhuel, cinnte tá níos feiceálaí chuile bhliain an set play seo ag na cúlbáirí ach agus Conor Flaherty as Baile Chláir na Gaillimhe. Mí-ádh ag Dylan ag an deireadh anseo. Go ndéanfadh mé seo an-dona. Kieran Molloy ansin, a chomhghleacaí club an liathróid amach go lár na páirce anseo. Beidh 3 nóiméad d'am cúitimh gorta anseo againn. Ach Paul Conroy ag déanamh go maith ansin, é sin a bhriseadh síos. Bhfuil Ros Comáin in ann an liathróid a fháil ar ais? Greamú láidir ansin. Glic ó Paul anseo, fuair sé an liathróid agus chuaigh sé isteach sa ghreamú chun an sórt cluiche a shocrú síos arís do na Gaillimhe. 3 nóiméad mar sin. Agus Conor Cox a bhí ansin leis an greamú ard ar Paul Conroy agus cheapfainn go mbeidh ag Paul cinnte go bhfuil b'fhéidir 4 nóiméad fágtha agus sos beag eile a thógáil. Tá sé ar ais i lár na páirce freisin agus tá sé anseo chun cinnire a thabhairt do gach duine eile agus de ghnáth bíonn sé ábalta é a dhéanamh. Tá Patrick Kelly, Tom Culhane agus Matthew Tierney ins na tosaithe ag seo ag na Gaillimhe agus gach duine eile taobh thiar den liathróid. Tá a lán spás os comhair an cúil ach Dalton Harney fós ag imirt mar an cosantóir bhreise. B'fhéidir go mbeidh sé ag brú suas anois. Tá Anthony Cunningham ag screadaíl síos anseo. Ultan, tar suas, tar suas. So tá siad ag lorg brú suas ar an liathróid. Yeah. Gearradh beag ansin ar liopa Paul Conroy. Ach cheapfainn go mbeidh Paul ceart go leor. Ar ndóigh, iar-chaptaen mionúir na Gaillimhe a ghnóthaigh Craobh na hÉireann. Agus Paul ag fáil faoi réir. Cosaint béil imithe isteach arís ag roinnt de na himreoirí tarraingt. Bhuel, tá cuid den dhá gheansaí stróicthe anseo ag Gary, go leor stróicthe ar bun agus an bheirt acu. Cloigeann ar chloigeann anseo. Cloigeann ar chloigeann faoi inar tharla sé, yeah. Yeah, cloigeann ar chloigeann anseo, Matthew Tierney agus b'fhéidir Ultan Harney atá i gceist. Bhí siad ag lorg sórt screen a dhéanamh anseo mar a deireann siad ins an cispheil agus just cloigeann ar chloigeann timpiste dar ndóigh ach le cúnamh Dé beidh an bheirt acu all right. Yeah, an bheirt acu ag bualadh. Bhí siad ag tarraingt as a chéile agus ansin bhuail siad cloigeann ar chloigeann agus tá Ultan Harney ceart go leor cheapfainn agus Matthew Tierney é féin ag tóigeáil soicind agus, bhuel, ní bheidh na dochtúirí ag iarraidh aon seans a thóigeáil. Beirt acu siad ceart go leor, cheapfainn. Sea, agus an liathróid fós ag na Gaillimhigh anseo, so beidh siad sásta leis seo. Gan aon rud tarlaithe le 90 soicind, ach beidh Gaillimh sásta go maith. Matthew Tierney, fear Uachtar Ard ansin. Bhí sé go maith go dtí seo. Shane Walsh siar fad le Paul Conroy. Bhfuil Gaillimh in ann scór amháin eile a chinntiú as an bua seo? Nó Ros Comáin in ann b'fhéidir cúl a aimsiú? Shane Walsh, sleaschéim álainn ag Shane. Taobh amháin tugann sé pas láimhe chomh fada le Conroy. Greamú láidir ag Ultan Harney ansin. Conroy ar ais chomh fada le Dylan McHugh. McHugh ar ais ag Walsh. Gaillimh anois sásta seilbh na peile a choinneáil. Yeah. Beidh na Gaillimhigh sásta le haghaidh Shane a bheith ag obair ar liathróid mar seo. Just. Tony Gill isteach fad le Matthew. Déanamh an rud. Ó, bhí sé sin ard. Greamú ard ansin. Agus, bhuel sin, cic saor éasca ansin gnóite ag Liam Costello. Tá le na Gaillimhigh anseo. Bhí, bhí, bhí sé ard agus bhí sé sórt frustrachas ar ais ó Ultan anseo. Bíonn sé ins an cluiche aige agus níl sé thar a bheith sásta anseo. But seans ag na Gaillimhigh 4 pointe a chur idir na foirne agus tá an cic seo tábhachtach do Shane anois. Cad é mar scileanna freisin, bhí sé ag tógáil na ciceanna saora ar an taobh dheis cúpla nóiméad ó shin agus anois tá sé ar an taobh clé. Scileanna den scoth. Níl aon dabht faoi, Shane Walsh. Ag iarraidh am a thóigeáil. Maor taobh líne a dhul siar. Ní dóigh liom go gcuirfidh sé sin isteach mórán air ar naoscairí na Gaillimhe. Shane Walsh. Tá sé ag úsáid an am. Tá sé, ag tógáil neart am anseo agus, bhuel, tá 2 nóiméad go 4 nóiméad caite ach chuirfeadh sé seo 4 nóiméad agus 4 chúilín idir na foirne. Agus bhuel Shane leis an stíl sin, ní athraíonn sé an stíl ariamh, an ceann sin ag casadh isteach, cé nach bhfuil an ghaoth é sin casadh isteach go hálainn agus Gary, bhí tusa, chaith tusa seal maith ag tógáil ciceanna saora, sin ceann álainn an chaoi a chas sé isteach é. Yeah, agus le beagáinín brú air freisin, but tá na scileanna seo ag Shane, is imreoir den chéad scoth é, imreoir nádúrtha agus is maith leis ag déanamh na rudaí seo, ag casadh an liathróid isteach agus cic iontach ag an deireadh. Cuireann sé Gaillimh cheithre chúilín chun cinn agus cheapfá go dtabharfaidh siad leo Corn an FBD an oíche stairiúil seo i mBéal Átha Hamhnais ach Conor Cox an pheil aige ciúin sa dara leath. Go leor aicsean déanta aige sa gcéad leath ach Ros Comáin beidh siad cinnte díomách b'fhéidir leis an taispeántas sa dara leath. Liathróid ard ag Ultan Harney isteach i mbéal an chúin Conor Flaherty ag tíocht amach imreoirí ní éiríonn leis í phreab agus preabann sé thairis an trasnán bhuel léiríonn sé sin cé chomh crua atá an pháirc anseo mar tá sí seolta ar an Bhí fear leis an gcóta buí anseo faoi bhrú, ní raibh sé ró-chinnte go raibh sé sa chearnóg nó aon rud but bhí an t-ádh leis an gcúl báire agus na cosantóirí ag an deireadh anseo. Ceann ag Ultan Harney. Anois tá seans b'fhéidir Ros Comáin, tá nóiméad, ba cheart go mbeadh b'fhéidir níos mó ná nóiméad ach Ultan Harney leis an gceann sin. Sea, arís Paddy Kelly is ea ag lorg an cic amach Ceann agus sár déanta, sé, sár, oh. Botún i leads na Gaillimhe ansin. Faighte ag Liam Costello ach an liathróid sin caite agus b'fhéidir go mbeadh seans amháin eile ag Ros Comáin. Leads na Gaillimhe ag iarraidh an liathróid a choinneáil ach an réiteoir ag déanamh an rud ceart mar gur leads na Gaillimhe ag iarraidh stopadh Conor Cox anois ag iarraidh scaoileadh isteach. An bhfeicfidh muid cúl a chuirfeadh an cluiche seo ar comhscór. Seo ceann dainséarach an réiteoir á gcaith sé chun cinn. Cad atá i gceist anseo? Ceapaim go mbeidh leads Ros Comáin níos sásta go bhfanfadh sé agus. Níl an bainisteoir sásta síos anseo ar an taobh líne. Tá siad ag lorg an liathróid a chur isteach go tapa but. Conor Cox mar sin, caithfidh sé a chaitheamh isteach b'fhéidir. Ceann dainséarach, bhfuil an ceann sin imithe thairis an trasnán? Tá sí imithe thairis an trasnán, b'fhéidir go mbeadh seans amháin eile. Tá 4 nóiméad díreach caite, Gary, ach bhí thart ar nóiméad go leith nuair a bhí Paul Conroy gortaithe agus ansin nuair a bhí cic saor ag Liam Costello. 30 soicind b'fhéidir, 30 soicind b'fhéidir agus tá brú ag teacht ó Ros Comáin anois. Tá cluster ag na Gaillimhigh i lár na cosantóirí anseo agus níl siad ábalta an liathróid a thabhairt amach. Cá bhfuil Patrick Kelly nó Matthew Tierney anseo? Cic amach tábhachtach anseo do Ghaillimh. Amach fad le Paul Conroy, bhfuil siad in ann aimsiú? Níl Paul in ann an chéad cheann. Éiríonn le Paul é phiocadh suas, déanta go hálainn ag fear cathair na Gaillimhe, Paul Conroy, déanta go deas aige. Ach an réiteoir gur chaith sé is beidh seans eile ag Ros Comáin. Réiteoir. Brú ag teacht ó Ros Comáin anois. An réiteoir anois caithfidh sé seasamh siar, bhfuil sé ag dul an liathróid a chaitheamh isteach an uair seo? Níl. Beidh seans amháin eile anseo ag Ros Comáin. Ultan Harney, cuirfidh sé ceann fada. Dhá chúilín, Gaillimh ag suí siar. Pádraic Joyce agus lucht bainistíochta na Gaillimhe ag roll up siar siar, Anthony Cunningham agus lucht bainistíochta Ros Comáin ag roll up brú chun cinn, Conor Cox, ceann mór fada ar ciumhais na bróige, briseann sé i mbéal an chúil, imreoirí chuile áit, imreoirí buaite anseo ag Ros Comáin, bhfuil siad in ann cúl, caithfidh siad cúl a aimsiú, tá fear imithe síos an uimhir 19 an t-am sin Kieran Sugrue, ach sé fanta fanta ar talamh. Fós ar talamh. Tá go leor feicthe ansin ach ar an talamh agus cic amach a bheas ann, bhí seans b'fhéidir ag Kieran Sugrue ansin, cic saor. Kieran Molloy blocáilte ansin, b'fhéidir go b'in é an seans a bhí ag Ros Comáin ansin. Ach Kieran Molloy, taithí ag Kieran sna cluichí móra. Gach duine ag Ros Comáin ag brú suas, tá an cúl báire ar an ar an ar an líne anseo freisin agus tá na Gaillimhigh maith. Faighte ag Patrick Kelly ansin, Matthew Tierney agus anois tá seans ag Gaillimh. Tá siad amach. Pas leo chun cinn, tá fear taobh leis ach drochphas ansin agus siar a sheinnt, b'fhéidir go mbeadh seans amháin eile ag Ros Comáin. Tá 90 soicind thar an 4 nóiméad imrithe. Conor Cox anois. An tseilbh aige, Conor Cox chomh fada le Richard Hughes, Hughes ag casadh, caithfidh siad a chur isteach, caithfidh siad cúl a aimsiú i mbéal an chúil, an ceann sin léite ag Johnny Heaney, Johnny Heaney ag tógáil an marc, deir sé leis an corn go Gaillimh chomh maith agus ardaíonn sé an dorn san aer ach gnóite ag Gaillimh agus an dá chúilín agus Kerry, bhuel bhí Gaillimh b'fhéidir compordach ach beidh na bainisteoirí sásta, Gaillimh buacach ach críoch saghas craiceáilte beagáinín ag an deireadh. Bhí Gaillimh compordach le cheithre chúilín. Ní cheart b'fhéidir go dtarlódh sé go mbeadh dhá chúilín ann ach beidh Anthony Cunningham díomách b'fhéidir leis an dara leath ach Pádraic Joyce beidh sé sásta. Beidh sé thar a bheith sásta leis an dara leath anseo. Frustrachas ag na ag Ros Comáin ag an deireadh but bhí rudaí trína chéile os comhair an chúil anseo ach bua ag na Gaillimhigh ag an deireadh. Shane Walsh ansin a tháinig isteach, na ciceanna saor, Paul Conroy i lár páirce. Beidh Gaillimh an-sásta, go háirithe leis an dara leath. Ba léir gur dhúirt Pádraic Joyce agus na leaids sin rud eicínt leo ag leath ama mar, you know, bhí Paul, feicfidh muid ansin, bhí sé théis cluiche maith a bheith aige ach ní raibh Gaillimh go maith sa chéad leath, bhí Ros Comáin níos fearr sa gcéad leath. Bhí an structúr níos láidre ag Ros Comáin ins an chéad leath. Bhí siad i bhfad níos compordach ag déanamh an structúr. Nílim ró-chinnte go raibh gach duine compordach ag déanamh na rudaí a bhí ag teastáil ins an chéad leath ag na Gaillimhe. Ní raibh siad ag cur an liathróid ins an áit cheart. B'fhéidir ní raibh, ní raibh siad ag obair chomh dian mar a bhí ag teastáil. Ach ins an dara leath, le bheith féaráilte, tháinig siad amach le fuinneamh, bhrú siad suas agus bhí siad ábalta na greamú a bhuachaint. Bhí gach duine ag obair le chéile agus bhí gach duine ag obair gan an liathróid freisin agus sin an rud a bhí in easnamh ins an chéad leath. Mar sin, Gaillimh agus iadsan ag gnóthachtáil agus iad an-sásta. Gaillimh 1, 18, Ros Comáin 1, 16, scór deiridh. Agus an-an-sásta gur bhuaigh siad é sin. Cúpla taispeántas de scoth ó Leslie. Yeah. Cluichí maith mar sin agus Robbie Finnerty ag déanamh go maith le cúilín deas agus sárchluiche imrithe Seán Kelly as Maigh Cuilinn ag imirt go maith chomh maith agus eisean ag dul chun cinn sa dara leath. Leathsheans ar chúl ach cúilín álainn ag captaen nua na Gaillimhe agus bhí seisean an-mhaith sa dara leath, é féin agus a dheartháir Paul dar ndóigh. Ach an cúl a fuair Ros Comáin, tharraing sé ar ais sa gcluiche iad agus Céile ach Enda Smith, fear lár páirce ach ní go raibh Ros Comáin chomh báúil go ceann na heangaí ach dháiríre. Ní raibh siad in ann tóigeáil ar an tacaíocht agus ar an momentum sin a chruthaigh sé sin agus bhí Gaillimh níos láidre sa dara chuid sin agus chríochnaigh siad le cúpla scór álainn ar fad agus roinnt de na himreoirí, Cathal Sweeney tháinig isteach, fear Bhóthar na Trá, Cnoc na Cathrach, ag aimsiú dhá chúilín go Ghaillimh agus an ceann sin cinniúnach agus Johnny Heaney agus leaids na Gaillimhe sásta agus iadsan buacach agus Seán Kelly mar sin, captaen nua na Gaillimhe. Comhghairdeas a rá don dhá fhoireann ar son an cluiche cruinn sármhaith a thug siad dúinn inniu. Chomh maith leis sin, ba mhaith liom buíochas a rá don don urraitheoirí FBD, don réiteoir agus oifigigh go léir. I'd like to thank everybody for attending this evening on this historic occasion when we have our first final of an inter-county championship in the Dome, this wonderful facility this evening. Táim cinnte go mbeidh lá eile ag Ros Comáin ach anois tá an-áthas orm an corn a bhronnadh ar chaptaen foireann Gaillimh, Seán Ó Ceallaigh. Comhghairdeas, Seán. Sin é mar sin, coinnigí súil ar na cluichí Babhta 2 den AFL Aussie Rules na mBan, Collingwood in aghaidh St Kilda amárach ag ceathrú théis a cúig agus Fremantle Dockers in aghaidh na GWS Giants Dé Domhnaigh ag ceathrú théis a haon déag. GAA Beo ansin ar Domhnach, dhá chluiche peile, Cumann Aibhistín de Staic in aghaidh Cumann Fionnbarra Naofa agus ina dhiaidh sin i gCúige Uladh, Cill Chua in aghaidh Doire Ó gConaile. Agus dar ndóigh, sraith nua Laochra Gael, Clár 2, Michael Darragh Macauley, Laoch Bhaile Átha Cliath, é sin ag tosú Déardaoin ag leathuair tar éis a 9. Mar sin, sin é Gaillimh buacach anseo sa gcéad chluiche ceannais anseo sa Dome. Buíochas le Gary agus Gaillimh agus Ros Comáin a dhul chun cinn go dtí an tsraith. Captaen nua na Gaillimhe, Seán Kelly, sásta. Go dtí Dé Domhnaigh ar GAA Beo, beidh muid ag caint libh. We can't breathe. Got a little more time. Got a little more time.